былдьаһыктааҕын быдан анараа өттүгэр урукку дьонум охсуһуулааҕын улаҕаа өттүгэр ойон тахсар күннээх охтон баранар мастаах уолан угут тууруулаах орто туруу дойду диэн ананан айыллыбыта эбитэ үһү. Хоту дойдум тымныытыгар Үөрүйэҕим да хайгыыран Кыра кэнчиялыгар Кыһамматын да сөҕөбүөн Бастыҥ мааны маҥаччыган Бэгэйчэним барахсаным Тиийэҕэ тиийэр Баарын да билбэппиэн Онтон бирде арыгылаан Халадьытын амсайбытын Бүттэх сүөгэ үрүмэтиэн Этигиэ үчүгэйиэн Бастыҥ мааны маҥаччыган Бэгэйчэним барахсаным Киниэхэҕэ тиийэр Барын да билбэттэр Сахабытын саха дэппит Саадьаҕайбын сайдыы сылдьыам Мантан ордук ынах барыан Ким да булан этиэ суоҕа Бастыҥ мааны маҥаччыган Бэгэйчэним барахсаным Киниэхэҕэ тиийэр баарын да билбэппиэн Саха төрүтүн аһынын Сарсаҥныбын саһыр буолуом Үрүҥ быйаҥынын Үүнэр сайдар суолу тутуом Бастыҥ мааны маҥаччыгын Бэгэйчэним барахсаным. Саллар саас тухары олоҥхо саханы үрдэтиэ олоҥхо, кэс тылын кэскилин көрдөрүө, кэхтибэт кэрэтин сөхтөрүө, диэн Саха Өрөспүүбүлүкэтин народнай поэта Күннүк Уурастыырап этэн турардаах. Кырдьыга даҕаны олоҥхо уус-уран тыл, сэһэн, музыка өҥнөөн-дьүһүннээн көрүү айымньыта буолар. Олоҥхо норуот дьоҕурун, талаанын, өйү-санааны сайыннарар баайа. Оннук. Үмүт үтүө киэһээнэн Сахам сирин олохтоохторо Саха телевидениетын түһүлгэтигэр быһа эфирга төрдүс төгүлүн ыытыллар Олоҥхо баатыл күрэһи көрөҕүт. Уонна бүгүн бүгүҥҥү биэриигэ алта кыттааччы кыттыыны ылыаҕа. Бүгүҥҥү биэриибит бастакы түһүмэҕэр кыттааччыларбыт олоҥхону дарбатыы, тэҥнээн көрүү, сиһилии хоһуйуу ньымаларынан бэриллибит темаҕа хоһуйан көрдөрүөхтэрэ. Иккис түһүмэххэ үгэскэ кубулуйбут баатыл. Онон бэрт сэргэх, долгутуулаах киэһэ күүтэр биэриибитин ылбаҕай ырыалар киэргэтиэхтэрэ. Бүгүҥҥү күрэстэн кыттааччыларбытыттан кими даҕаны туораппаппыт. Тоҕо диэтэр, кэлэр биэриигэ түмүктүүр биэтэккэ үктэниэхпит. Хас биэрии ахсын Олоҥхо Баатыл кыттааччыларын таһымын бу эйгэҕэ үлэлии-хамсыы сылдьар дьон сыаналыахтара. Мария Турантаева, Саха Республикатын культураҕа уонна духуобунай сайдыыга миниистирин солбуйааччы. Виталий Никифоров, Саха сирин оһуохайын дарханы этээччитэ, Саха Республикатын култууратын туйгуна. Рустам Каженкин, Былатыан Ойуунускай аатынан литературнай түмэл дириэктэрэ. Бүгүҥҥү түһүмэххэ пиппит курдук алта киһи кыттар, ол курдук кыттааччыларбытын билиһиннэрэбит. Айтал Винокуров, Марфа Мосова, Никита Аянитов, Полина Горохова, Сандара Слепцова, Эрик Егоров. Кинилэр устуудьуйаҕа киириэхтэрин иннинэ эрдэ бэлэмнэммит сорудахтары ылыахтара уонна хоһуйан көрдөрүөхтэрэ. Студияҕа бастакы кыттааччыбытын көрсүөххэйиҥ Никита Аянитов. Никита ааспыт биэрии түмүгүнэн 113 баллаах. Онон Никита, дьэ, тал. Дьэрэ, Никита талан ылбыт темата Абааһы бухатыыра айыы кыыһын уоран талаан барыыта ырыата тойуга. Никитаҕа ситиһиилэри баҕарабыт биһиги. Анагы алдьатыылаах үйэм анараа саҕатыгар 21 сүүм 25 сылыгар олоҥхоһут уолан оллоонноон олороммун олоҥхо баатыл төрдүстээн төхтөрүйэн тэрийэр түһүлгэтигэр Дорҕоон дьоҥсол олоҥхоһуттар олоҥхолоругар тугу хоһуйбуттарын истээри истэммин, сээркээн сэһэнньиттэр сэһэннэрин истэммин, Аллаах аппар олорон айаннаатаҕым буолуохтун. Былыргы дьылым былдьаһыктааҕын саҕана өрүккүйэм охсуһуулаах уорҕатыгар күндэл маҥан күннээх ымайбытынан быган тахсар сырдык ыраас ыйдаах орто туруу бараан дойдуга айыы сириттэн айдырылаах күн сириттэн ситимнээх орто туруу бараан дойдуга саха бастыҥ ыала алаһа бараан дьиэлэнэн аал уоту оттунан арыылаах алаадьыны айах тутаннар, аан дойдуга аҥаардастыы аатыраннар суон улууска сураҕаннар саха бастыҥ мааны ыала буолан олороллор эбит доҕоттор. Кинилэр диэтэх дьон күҥҥэ көрбүт соҕотох күөлүгэйдэрэ бастыҥ мааны кыыстара баайдара-дуоллара кыһыл оҕордоҕоттон кыһалҕаҕа түбэспит кылаан куо буолан биэрдэм. Бу кыыһы хоһуйан көрбүтүм маннык эбит доҕоттор. Кылбаа маҥан ньуурдаах, үүс тиритэ түлүктээх, бэдэр тириитэ бэргэһэлээх, ньилбэгэнэн охсуллар, тилэҕинэн соһуллар, килбиэн хара баттахтаах, эттээх идэстээх, сылаах сыҥаахтаах, биэкэлдьиэр бииллээх, ласпалдьыйар самыылаах, баран эрэрин көрбүт киһи баҕатын ыытынан батыһыах курдук көрсүбүт эрэ киһи көрсүүлэспит киһи диэн үтүө мааны мөссүөннээх кыыс Кылаан Куо диэн кыыс кэрэ кыыс баар эбит. Арай туран самаан сайын салланыыта күөгэл көнө хонуу көҕөрө чэлгийиитэ Тус арҕаа диэкиттэн толомон бөдөн тулуттар тоҕо күөнтээн кэллилэр. Тоҕо күөнтээн кэлэннэр ортотуру бараан дойдубутун аймаһырда аймаатылар, кураанах сирбит кутаҕа кубулуйда, өйдөөбөтөх киһилэрдүү куттаныах курдук үөгүлээн хатараттылар. Ол курдук былыт быыһыттан сиикэл чэлкэх харахтаах, өлбүттэри үсүү булбут дьон өлүнньүттэригэр туттуллубут одьуо дьаар сыттаах таҥастарынан маанымсыйдаҕым буолан толугуруот тохтообут торбуйах тириитинэн илдьиритик илдьиркэй таҥаһынан бүөлэнэн дьүһүн бодо дьүһүн бодо буолан моонньун дуомун күөкэтэн уоһун дуома толлойон сирэй сириттэн сыыҥа сырааҥа санньылыйан сыыр хайдыбытын курдук амаан-дьамаан сыттаах айахтаах абааһы бухатыыра аллараа дойду аатырбыт атамаана. Арҕаа халлаан аанын анныгар олохтоох көстүбэт биһин күдүр күүстээҕэ аталҕа буурай обургу былыт быыһыттан быган тиийэн үөгүлээн хатаратта өйдөөбөтөх киһилэрдүү куттаныах курдук суодагыс сиэдэгис ойто уонна ыллаабыта буолан хахайдыы хаһытаата ыттыы ырдьыгынаата Ардьалы артатайбын оҕолор Кыылаҕ эрдэҕиттэн кыһалҕаҕа түбэспит кылаан куа кыыс оҕоҕутун хараҥа хаппахчы барыса ыараммын харыстааммын Дьахтар киэнэ талыыта, кыыс киэнэ кылааннааҕа оҥоруоҕум. Кэргэн ылар туһунан кэпсэтиитэ бүппүтэ, ороҥҥо сытан холбоһорбут аҕыйах кэм хаалла. Айыы дьоно, аскыт-үөлгүт Амтаннааҕа буолуо кыыс оҕоҕут уруутун тарыытын тэрийэргэ торҕо саҕа ураһа торҕо ураһа саҕа аал аста дуомна бэлэмнээҥҥит тоһуйаары диэтэ. Уонна Таһырдьа дуо доҕоттоор холон хаптаһаны хайтаһынньар курдук хабыр тыас хайта барда түннүгүнэн үлэһинэн сааллар чаҕылҕан чаҕылыйда сүллэрэ түннүһүгүрээтэ. Быатын эттэххэ ааны аспат алдьархай буола дьиэттэн тахсыбат иирээн буолла. Эмискэ дуо хойуо тыҥырахтаах түүлээх илии кыыс оҕо барахсан куттаах үрэҕин куду харбаан ылаат аҕыс атыыр ийэрин кудулдаҕай куттаҕар иҥэрдаҕай иһигэр иҥэринэн баран холлоҕос уота буолан күүтэн сүтэн химилийэн хаалла. Онтон туран олоҥхо буолан баран омуннаах буолар, сэһэн буолан баран эбиилээх буолар. Бу айыы бухатыыра барахсан биир хонон биирдэнэн икки хонон иккилэнэн үс хонон үстэнэн хастаммыт тиик курдук хараланна, суламмыт тиик курдук сотолонно. Бухатыырга мөссүөннээх, куһииргэ былааннаах, күүстээххэ көрүҥнээх, харахтаах эрэ киһиэхэ көрүөх киһитэ үүнэн үөскээн таҕыста. Арай туран айыы бухатыыра хабытта бэргэн Биһиги киһибит арыылаах арааһын ортотугар сии-аһыы сылдьар миинэр мүгэтин көрүнэр көлөтүн тардыстар талаһатын торҕо иһилинэн тутан таһааран тоҕус төгүл чуумтуу сэргэҕэ баайан кэбистэ. Кыргыһыга туттар кынчаалын ылла, дөрсүүгэ туттар өтөр түһэр, өтөр батары түһэр өггөстөөх үҥүүтүн кыбынан ийэлээх аҕатын иннигэр субурдук диэн тойуктаах буолтурбута эбитэ үһү. Олоһ баран дьиэм аҕа баһылыга аҕам оҕонньор Үөрүүмэ дьиэм иэйэхситэ ийэм Эмээхсин кыл оҕо эрэдэҕиттэн кыһалҕаҕа түбэспит кылаан куо балтыбын быыһаан талаан Дьэ, махтал, Никита. Быйыл отто үһүс кыттыын дии. Дьэ, үһүс киһи бүккин диэххэ наада. Аха ньоҕой оҕо төссө ньоҕой диэн итини этэллэр. Та молодец, Никита. Ити олоҥхо баатылы көтүппэккэ көрө сылдьабын. Түһүмэхтэргин барытын олох үчүгдүк баран иһэҕин диэххэ наада. Уонна то бу да сырыыга темаҕын үчүгэй байтык арыйдын. Хабытта бэргэнтэн толордун дии. Хабытта бэргэнтэн ондотон. Аха, ити олоҥхоҕуттан толордун. Онто мин Никитаны то билэбин, холобура хаста даҕаны дьүүллээн турардаахпын, ханна олоҥхолуургун билэбин мин, холобура атыны ыйытыахпын баарабын. Никита ону таһынан, олоҥхолуурун таһынан спортсмеҥҥын, хапсаҕайдьыккын дии. Аха, хапсаҕайга буоллаҕына туох кандидат да? Уох, улахан күрэхтиилэргэ тол Кубок Федерации Үөһээ Бүлүү хамаандатыттан Туосана Никита бу билиҥҥи аныгы эдэр ыччаттарга холобур буолар киһи сылдьар диэххэ наада. Холобура бу олоҥхоһут уонна спортсмен биир киһиэхэ баар эти олох этэргэ дылы дэҥҥэ көстөр диэххэ наада. Онно сүбэ быһыытын тиэхпин баарам. Холобура хапсаайга киһи биир приемунан киирсибэт дии. Оннук курдук холобура улахан олох таһымнаах олоҥхоһут буолуохун бары буолуохна элбэх олоҥхону хас даҕаны олоҥхону үөрэтиэххин наада, оното олоҥхолору элбэх олоҥхону ааҕыаххын наада. Маннык туоххун байытыаххын наада диэн эйиэхэ сүбэлиэм этэ. Һэр? Аха, махтал. Үтүө күннэн, Никита. Үтүө. Этэҥҥэ үчүгэй баайытык олоҥхолоотун уонна оттон Никитаны биһи билэрбитинэн олоҥхоһут эрэ буолбатах уонна оттон спортсмен эрэ буолбакка эрэ өссө эдэр ыччаттары көҕүлээн Зёма халайааччыта буолбутун дии уйул. Онон оттон ыччаттары эмиэ көҕүлээҥҥин холобур бу олоҥхо киэҥ эйгэтигэр эмиэ дьэ кэлэриҥ эмиэ үчүгэй. Ити өттүтүгэр эмиэ хайдах эрэ эбии үлэни ыытан, онтон уонна бу маннык тэрээһиннэри холобур бэҕэт ыччаттар ыккардылары эрэ эмиэ ыытыаххытын сөп буо. То уопсай бэҕэт көҕүлээҥҥит. Оннук эмиэ бэрт буолуо этэ. Олоҥхоор махтал. Никитаҕа улаханнык махтал махтанабын. Биир бэйэм астынан олоробун. Тутан ылан баран били туоххун хордоххун көрөөт даҕаны толорор уустук буоллаҕа дии. Иһин биир олоҥхоһут киһи бэл кэпсээн кэпсээри гыннахына төбөҕөр буһубу тиийэн кэллэҕинэ кэпсиигин дии. Онно буоллаҕына ол туохтан балаһыанньаттан таҕыстыҥ дии саныыбын. Үчүгэй баайдык киириилээтиҥ, киирииҥ кэмигэр сааһыланныҥ, тэтимҥин туттуҥ, олуктарыҥ бааллар. Ити сорудаҕын иннигэр-кэннигэр ити эбиилэри оҥорбутуҥ мин санаабар төттөрүтүн бу туоххун бэриллибит темаҕын арыйда дии санаатым. Онон хорудаххын толорбут курдук өйдөөн олоробун. Махтанабын. Олоҥхо диэн кылгатыллыбыт тыл сылдьар. Уһаттахха олох олоруутун хоһуй диэн. Бу норуот тылынан уус-уран айымньытын муҥутуур чыпчаалыгар саха итэҕэлэ, тыла-өһө, өркөн өйө көстөр. Жанр быһыытынан саамай уустуктара диэххэ сөп. Оннук. Салгыы Чэрэ, салгыы кыттааччыбытын ыҥырыаххайын иккис кыттааччыбыт Марфа Аммосова. Кини ааспыт биэрии түмүгүнэн 108 баллаах дьэ уонна Марфа темаҕын тал. Аахтын. Чэрэ, ааҕан билиннэриэххэ. Айыы бухатыыра ыга кыыһырар омунун хоһуйуу, тос мааскын ылыам диэн саанар тойуга. Тыый, олус мен ханыахпар уустук тема буолла. Онтон эйиэхэ хайдах диэхандыгын истээс? Онтон хас биирдии кыттааччыга олоҥхоһукка бу миэстэтигэр талан ылан толкуйдаан этэргэ өркөн өйүн көстөр. Бу айыы бухатыры ыга кыыһырар омунун хоһуйуу мен саныахпар олус бэрт тиһаныбын. Хас биирдии олоҥхоҕо бэккэ диэн ойууланар, ырыата-тойуга кытта иһиллэр. Эрэ Марфаҕа ситиһиини баҕарабыт. Аҕыс иилээх саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх, айгыр силик бэйкэлээх хаан ийэ дайдым айыл, ай, айыллыбыт далбарыгар ананан түһэммин, талааннаах талбахпынан талан ылбыт тиэмэбин хоһуйар эбит буоллахпына, бу курдук эбит. Былыргы быһылааннаах дьыл мындаатыгар урукку охсуһуулаах дьыл уорҕатыгар эргэтээҕи дьыл мэтэһиилээх эргинигэр сир-сибиир хайдах үөскээбитий диэммин эргитэ урбата баттаан эргиччи көрөн турдахпына, сири иһит сиксигин курдук ситэн сэргичиэн үөскээбит эбит тииҥ кыылым тиҥирэҕин тириитин тиирэ тарпыт курдук тэнийбит тэлгэммит эбит ураанай кыылым туоһахтатын ойуутун ууннары тарпыт курдук унаарыйан туругуран үөскээбит эбит хаһытаатахха да кыайан халбалдьыйбат хара таас хаппахтаах эбит сыстахха да кыайан сылаанньыйбат ньыгыл таас сыттыктаах эбит Маннык бэйэлээх үтүө дойдуга кимнээх олороллоро эбитий диэммин дөксө даҕаны чугуйан оннубун булан туран олоор-молоор одуулаатахпына, дьэ доҕоор, көрбуҥа диэки ортоку ороҥҥо ортотунан дугуммут орто туруу дойду дуон олоро түспүт быһыылаах. Кини диэтэх киһини дьубараан сэбэрэтин көрдөххө, илэ бэйэтин сабаҕалаатахха, бысталаабыт баллыр курдук быыппастыгас быччыҥнара да хастаабыт хардаҕас курдук халым мөҥүрүөн харылардаах, Суллаабыт дүлүҥ курдук сон дьон да сотолоох, алта булас холобурдаах да буурай сарыннаах, үс булас холобурдаах, бэйэкэйэр бииллээх, күүстээх көрүҥнээх, быһыйга быһыылаах, баабайга майгылаах, бухатыырга моһонноох киһи буолла. Бу киһи буоллаҕына аҕыс сүрэх баһыгар аарык буолан иһиллэр албан дьаһах аата тоҕус сүрэх баһыгар хобо буолан чугдаарар соон дьаһах сураҕа, орто дойду орулуур уохтааҕа, күн улууһун күрүлүүр күүстээҕэ, күннүк усталаах, көс туоралаах, көдьүгэ маҥанаттаах, күүстээх уохтаах күн эрили бухатыыр диэн эбит. Бу бухатыыр киһи биирдээх ардаҕыттан бэйбэйдэһэн үөскээбит, иккилээх ардаҕыттан ээлэһэн иитиллибит, сыдьаай кэрэ ньуурдаах, үөмэр-чүөмэр үктээбит, өгүрүк-төгүрүк көрбүт, сырайдаах үчүгэй сырылма куо диэн кыыс обалыстаах эбит. Ити гынан баран биирдэ халлаан тыгыр бараах түөһүн түүтүн курдук арыллан сырдыын аҕай иннинэ ньиргиэр тыас иһиллиннэ балаҕаннарын үрдүттэн күрдьэҕинэн буор күүгүнээтэ чабычаҕынан буор сырылаата. Ол онтон биһиги киһибит уолуйан соһуйан сулбу халбытаннаат таһырдьа ыстаран таҕыста. Ол тахсан көрө баттаабыта доҕоор. Ыйдаҥатааҕы тиит күлүгүн саҕа ыадьын суодалба бэйэлээх, аҥар илиилээх, соҕотох харахтаах тимир килэди киһи тоҥсуйан дарбыйа турар эбит. Били ыадьын суодалба бэйэлээх биһиги киһибит тахсыбытын таба харахтаата быһыылаах тимир хорообус кэбэргэһэтин хаҥас диэки ханньаранньан тоҥхос гынан дорообо биэрдэ. Ол кэнниттэн кини бэйэлээх туолката суоҕунан туойан тоҕо сытыйда. Дөрөбөтүн дөрөбөтүгэр ким хайа кэлэҥҥин доробонон тосхойдун диэтэргин анысханна хараҕа халлаан анныгар олохтоох адьыры бөтүөхтэй диэн аҕа курдук аҕалаахпын иирэ чаҥыйа диэн ийэ курдук ийэлээхпин Ол ыаллахан уоллара муҥурун булларбатах муус болуйа диэн өр сааргаатырбыт албадьах ааттаахпын. Эн балтылаатар балтыгын сырайдаах үчүгэй сырылыма куону ойох ылаары тиийэн тэҥилийэн кэллиэм. Биэрдэргин даҕаны ылыам, биэрбэтэргин даҕаны ылыам. Диэн бугдаччыллан турда. Итиччэни истэн баран биһи киһи хатан уҥуох хабырыттыырлык ыырда суон уҥуойаргар луордайда икки чанчыгын хаттан сиэрэ уота сирдиргэ чытан малаата хараҕыттан хата туота хардартаары сардырҕаата. Уолга томтойон таҕыста түөһү өтөйөн кэллэ уостар уһуктан түстүлэр. Ол кэнниттэн кини бэйэлээх киһи алтан чуораан айаҕынатан субу курдук диэн саҥалаах буолла. Алыбын көлүдьүнэ истэҕит истибэккэт көрөҕүт көрбөккөт Хаһан аллара дойдуттан абаһы уола кэлэн орто туру дойдуттан хойох ылбытын этэҕин Чэгиэн һэккин сэймэктиэм күн сириттэн көтүтүөм аһын дойдуттан диэтэ. Махтал, Марфа Мосова. Тобу бэриллибит темаҕын наһаа сүрдүк арыйдын диэххэ наада. Мен холобура этэргэ олоҥхолуктарын барытын тутуһаҥҥын, үчүгэй байтык ис хоһоонун арыйдын, күн эрэллиди. Бэйэн түөлбэн олоҥхотун толоро сылдьарын хайҕабыллаах. Уопсайа ыйытыахпын барабын, хас олоҥхону толороҕунуй, холобура, билиҥҥи туругунан? Бу бэриллибит кэрчиккэ орто дойду майыллыытыгар Һылгы уола Дыырай бухатыыр тоҥ суорун олоҥхотуттан быһатардан киллэрдим. Мин уопсайа диэн ыйытам. Уопсайа да. Һылгы уола Дыырай бэргэни уонна Күн Эрилини. Толороҕун. Икки олоҥхолооххун. Онон таһынтан Марфа Мосова уһуйааччы буолаҕын дии. Бэйэн оҕолору үөрэтэҕин. Оттон холобура Марфа Мосова бэйэтэ эрэ олоҥхолуур буолбакка ити уһуйааччы холобура идэни ылбытын олус хайҕабыллаах диэххэ наада. Холобура олоҥхо бу маннык эһи курдук ыччаттар оҕолору холоро уһуйар үөрэтэр буоллаххытына биһиги олоҥхобут өссө даҕаны сайдар кэскиллээх диэн биһиги үөрэбит. Онно ити атын түһүмэхтэр эмиэ барытын көрө сылдьабын. Марфа Мосова барытын түһүмэхтэргин үрдээҕин этэргэ дылы таһымнаах олоҥхоһут буоларгын этэргэ дылы өссө төгүл дакаастыы сылдьаҕын. Онто бу алта оҕоттон эн бу соҕотох олоҥхо ыһыаҕын муҥутуур кыайыылаах буолаҕын. Онон холура кэлэр түһүмэххэ мин эйиэхэ ситиһиини баҕарабын. Махтал. Марфаны көрөн наһаа үөрдүм, олоҥхотун истэн өссө үөрдүм. Оннуттан ити этэн аһардын дии, олоҥхо ыһыахтарыгар ыһыаҕар муҥутуур чыпчаал буолбута диэн. Чахчы онтон эбиллибит. Онон сылтан сыл аайы хайдан иһэр диэн хайда эрэ истэ уонна истэммин сэргээтим. Махтал. Наһаа үчүгэй. Марфаҕа махтанабын. Холкуун наһаа сөбүлээтим. Холку баҕайытык хаҕалаан баран ханан эргитэр эбитий, хайдах тиэрдэр эбитий диэн онно ити абааһы уолуттан хаҕалаан киһибит онтон буолан хаалан туран ити ырыатыгар тиэрдибитиҥ үрдээх үчүгэй. Чаарай туохха тойугар били туох диэн дии ыга кыыһырбыт тойугун диэн дии хорудаҕа били наар учтал киһи буоларым быһыытынан хорудаҕа наар тохтоон көрөбүн ити онно буоллаҕына ити тойугар арыйдаҕына миэхэ холобура бэйэбэр уора кылана өссө маннык туга күүһэ арыйдаҕына тиийбэтэ быһалаах дии санаатым онтон ол өссө төгүл хатылаан этэбин бу холкуҥ олох маннык биллэр холобура эрдэттэн олох бу тема бэлэмнэнэн бараҥҥын бүгүн эрэ көннөрү хаһыс эрэ түгүлгүн кэпсии олорор киһи курдук тутатына били хайыыр киһи курдук буолбатах оннук үчүгэй оннук холку толорууну иһиттибит диэн этиэхпин баҕарабын. Күндү көрөөччүлэр эһиги Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания каналыгар Олоҥхо Баатыл биэриитин көрө-истэ олороҕут. Бүгүҥҥү түһүмэххэ кыттааччыларбыт бэриллибит темаҕа тута хоһуйан көрдөрө олороллор. Дьээрэ уонна биһиэхэ үһүс кыттааччыбыт кэллэ Полина Горохова. Дьэ уонна темаҕын таларгар бэлэмҥин? Дьэ кытаат. Аспыт түһүмэххэ Полина 113 баллаах. Дьэрэ темаҕын Полина көрдүн. талан ылбыт темата Айыы бухатыырын тас дьүһүнэ, бодото, мэтириэтэ, туттуута, хаптыыта, майгыта, сигилитэ, ону таһынан ырыата, тойуга. Наһаа үчүгэй тема. Онутан Полина хобу курдук диэн этэр эбит. Олоҥхо миигин өбүгэлэрбин кытта сибээстиир сүдү күүстээх. Олоҥхону аахтахпына дьиҥ саха буоларбын эппинэн-хааммынан билэбин, ураты эйгэҕэ кустарабын диир. Онон Полинаҕа биһиги ситиһиилэри баҕарабыт. Дьэ, доҕоттоор, Айыы хаан аймаҕын араҥаччылыырга анаммыт күн дьонун көмүскүүргэ үрдүктэн ыйыллыбыт. Айыы бухатыыра барахсан тас дьүһүнэ-бодото, майгыта-сигилитэ, ырыата-тойуга хайдах буолар эбитий диэммин, ыргыныап курдук ырытан киирдэхпинэ табаахырап курдук таттаран эттэхпинэ. Дьулусханнаах дьулуо маҥхаллаан дьураатыгар тура төрүөбүт Дьулусхан субуйа сүүрүк, дьураа хара аттаах Дьулуруйар Ньургун Боотур диэн ааттаах-суоллаах киһи буолла. Дьэ, кини диэтэх киһи тас көстүүтүн уоннаах манньыаты курдук харахтарбынан уун-утары көрөн турбутум. Буутун этэ буспут, сиһин этэ сиппит, холун этэ хойдубут, бухатыырга моһуоннаах, күүстээххэ көрүҥнээх, быһыйга быһыылаах, быспытынан тиит курдук быччыҥнардаах, хастаабытынан тиит курдук харылардаах, суллаабытынан тиит курдук сотолордоох эбит. Алтан үүт тиэрбэһин курдук арылхай сытыы харахтардаах, паамат кыыл уллуҥун уҥуоҕун уһаты туппут курдук сырыылаах муруннаах, орубоҕордуҥу уостаах, кэчигир таас тиистээх, арыы саһыл иэдэстээх эбит. Дьэ, кини диэтэх киһи майгыта-сигилитэ бэрт диэн сытыары сымнаҕас да буоллар. Кыыһыран уордайан бардаҕына, киил мас курдук кинэччи таттаран баран, хатан мас курдук ханаччы таттаран баран, сирэйтэн хараҕыттан сиэрэ уота сирдьигинии тохтор эбит, сүүһүн хаана сүүрэлии оонньуур эбит, муннун хаата хаана бууралыы оонньуур эбит. Маннык бэйэлээх киһи Бултаан-алтаан буур тайаҕы муннуттан сиэтэн хардаҥ эһэни хабырҕайтан сыһан, байан-тайан олорбут эбитэ үһү. Маннык бэйэлээх бухатыыр киһи ырыата-тойуга хайдах буолар эбитий диэммин икки чор кулгаахпынан иһиллээн турбутум. Иһиллээн турбутум хобу курдук буолла. Бар дьонум бука бары этэр тылым эгэлгэтин икки сэгэ. Мин диэтэх кии Күн дьонун көмүскүүргэ үрдүктэн төлкөлөхпүн. Айыкан аймағын араҥаччылыыр аналлаахпын. Айбыт ары тойон ағакым Иппит күбей хотун иекем Сарыгылық санағытын саны бар сүктерен Төлкөлөх алгыс кытын түспер Көтөхтөрүң диэн ырыалаах буола турда. Ну, Аха, махтал Полинаҕа. Ата мин туох синетиэх маарам холобура. Бу бүтүн наһаа улахан проект буолла дии Олоҥхо батл диэн. Маны буоллаҕына рейтинэ үрдээх улаатта дииллэр. Бүтүн республика көрөн олорор. Онно холобура республика көрөн олордоҕуна холобура мин ити холобура хайдах даҕаны маннык ону ыһыстын дуу маны ханна критикалы кими даҕаны маннык критикалыахпын даҕаны хэмэлиэхпин да баҕарбаппын холобура онно бу анаан протокол баал манна бэйэм санаабын суруйуоҕум онон бу холоро бу эдэр ыччаттарга мин холор махтаныахпын баҕарабын эһиги буоллаҕына бу олоҥхону илдьэ сылдьаргытыгар олоҥхону тарҕата сылдьаргытыгар онно бэйэҕитигэр хорсун санааны ылынаҥҥыт бу маннык улахан проекка кытта сылдьаргытыгар мин махталбын биллэрэбин. Онон бу урукку түһүмэхтэргэ холоотоххо, урукку олоҥхо батылга холоотоххо бу хаддар арыы кыдьык этэллэрин курдук чэпчэки оҕус диэххэ наада. Холоро бу тута хоһуйуу диэн буолбакка, олоҥхо кэрчиктэринэн толоруу диэбит курдук диэбиттэрэ буоллар, иһин хөп сыһа буолуо. Холоро урукку Ити сылларга баатыл ыыталларыгар дьиҥнээх тута хоһуйлар буолаллар этэ. Ону булаана этэргэ ылланан чороону туттара иһэллэр, но бу чороону хоһуй диэн. Эбэтэр бу хомуһу туттаран кэбиһэллэр, бу хомуһу хоһуй диэн. Ити ол тута хоһуйуу буолар. Онтон бу бүгүҥҥү конкурска буллаана Полина туоххун темаҕын арыйдын диэхпин баҕарабын. Наһаа үчүгдүк хоһуйдун, наһаа үчүгдүк куоластаах эбиккин. Аха, онон то халгыы миниэхэ ситиһиини баҕарабын. Онно конкурска үчүгэй баайдыгата үөрэ-көтө маннык астына кыттаргытыгар баҕарабын. Махтал. Махтал Полина. Полинаны оттон кини билигин студентка, артистическай институтка артыыс үөрэҕэр үөрэнэ сылдьар. Онон оттон биһиги өссө иннигитин бэрт үрдээх үчүгэй куоластаах, мааны көрүҥнээх эдэр артыснаар сылдьарбытыттан хайдаа эрэ үөрэ санаатым. Махтал Полина, үчүгэй бай. Полинаҕа махтанабыт. Бу Дьулуруйар Ньургун Боотур диэн мин эрэ буолбатах, саха уопсайынан таптыыр олоҥхото. Дэлэҕэ даҕаны бу 100 сыл анараа өттүгэр биһи улуу убайбыт Платон Ойуунускай 30 суол бу Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхо 30 суол суолуттан биир улахан олоҥхо оҥорон таһаарыаҕа дуо. Бу хаамай биир тарҕаммыт олоҥхо буолар. Онуттан бииринэн талбыт темаҥ чахчы чэпчэки буоллаҕа дии. Олоҥхоһут барыта билэр кэрчиктэрэ, ол гынан баран чэпчэки теманы холобура бу иннинэ толорбут ити кимиэнэ эрэ уустук түбэһиэ буоллаҕа дии боппуруоһа. Ону кытта тэҥҥэ тутан маннык ол таһымнаах гына чэпчэкини хайдах диэххэ сөбүй? Чэпчэкини уратытык хайда эрэ маастарыстыбаҕын көрдөрөн ханнык эрэ маннык бэйэҕиттэн туох эрэ эбиилээх оҥорор өссө уустук буолуохтаах дии саныыбын мин. Ол аата холобура тема төһөнөн чэпчэки оччонон дьиҥэр уустук диэхпин баҕарабын. Онон буоллаҕына эн иннигэр сүрдээх уустук сорудах турда, долгуйбутуҥ биллэр, баҕар онтон буолуо ити тэтимиҥ арыый даҕаны маннык һымнаҕас соҕус. Бу бухатыыр, айыы бухатыыра буолаары буолан Ньургун Боотур, ону буоллаҕына тылгар эмиэ баар диэти били кыыһырдаҕына ол уот кытта ыстанар курдук гынан диэн үчүгэй баатык олуктарынан киирэ сылдьар. Онтубут буоллаҕына били тэтимигэр эмиэ били дьон иннигэр олорон били кэпсиир кэмҥэр ол эмиэ киирэ сылдьан хайдах эрэ туох буолара буоллар нууччалыы гармоничнай буолара буоллар диэн олох быраҕыма олоҥхоҕун бу биир хаамай хаха хаханы хаха дэппит олоҥхобут буолар Ньургун Баатыр диэн мин ситиһиилэри баҕарабын эйиэхэ. Полина Полинаттан вопрос ыйтабын хэп. Ньургун Боотур хас хас ырыатын үөрэттин, хас ырыатын толороҕун диэн. Миэ бэбэн интириэһинэ өлүһүн вопрос ыйтык маны. Бу Ньургун Боотур олоҥхо Ойуунускай киэнэ дии. Ойуунускай киэнэ тоҕус ырыалаах уопсайа мин буллаҕына толору били бэйэм толоруохпун сөп диирим. Үс толору ырыа буолуон сөп. Молодец, наһаа үчүгэй. Алгыы үөрэтэргэр баҕарабын. Ситиһиини. Махтал. Ситиһиини. Дьиэлиир санааларын биһиги иһиттибит уонна биһиги биэриибит эпииргэ тахсаргар күүс-көмө буолаллар. Эт-үүт Сахабыт сирин минньигэс арыытын, үрүҥ аһын, сибиэһэй этин атыылыыр маҕаһыын. Күндүл Алтантан кэрэ киэргэллэри оҥорор ювелирная компания. Алаһа, далбар хотуттарга сахалыы истииллээх, сиэдэрэй оһуордаах солко былааттары оҥорор тэрилтэ. Арт алгыс полиграфия тэрилтэтэ. Тото Чоко минньигэс клубниканнан уонна сакалаатынан махталы, тапталы этэр тиэрдэр бэлэх маҕаһыына. Острог ураты стиллээх дьэрэкээн өҥнөөх футболкалары, свитшоттары тигэр таҥас брендэ. Вивай саха дьонугар сылаас дьиэни тутар тутуу компанията. Салгыы биһиги төрдүс нүөмэрдээх кыттааччыбытын көрсөбүт Айтал Винокуров. Дьэрэ, Айтал иккис төгүлүн кыттар бу күрэххэ, онон дьэ баай уопуттаах буолар. Баһаалыста, темалары тал. Дьэрэ билиһиннэриэххэ. Сөп. Айтал талан ылбыт темата абааһы кыыһын кэлиитэ, кини дьүһүнэ, бодото, ырыата, тойуга. Кырдьыга даҕаны абааһы кыыһын тас мэтириэтэ ураты, тыла-өһө, ырыата даҕаны матыыба эриэккэс. Онон дьэ, Айтал хайдах этэн-тыынан хоһуйан көрөөччүнү сэргэхситэр эбитий? Оннук, чээрэ, бары бииргэ сэҥээрин көрүөххэйиҥ. Былыргы дьыл быһылааннаах мындаатыгар урукку дьыл охсуулаах уорҕатыгар төрөөбүтү түөстэххэ үөскээбити үөдүттэххэ сир ийэ хотун сиэрэй тииҥ тиҥлээн курдук уртуус байҕал улаҕаҕынан аҥардастыы аатыран кэлтэгэйдии киэбирэн соҕотохтуу сураҕыран турдаҕына, бу түөкэннээх бэйэлээх дойдуга биһи киһибит айыыһыттара аргыстаан алгыс кирис салҕанан, үс хос көрбүөһүннээ бүтэй тирии кынаттаах көкө буурайатын арыйа баттаабыта түөрт туйаҕыттан сүллэртиҥ сүлгүрдэн салларатыҥ дапсыырданан тоҕус хонуктаах добун холорук тута батыһан аҕыс хонуктаах холорук силлиэ аргыстаан айаннаан испитэ. Кини бургу буоллаан кыһыҥҥытын кырыатынан билэн, сайыҥҥытын сабыырынан билэн, күһүҥҥүтүн көтөҕөнөн билэн, айаннаан көтүөлээн истэҕинэ хотугутун диэки көрбүтэ дьэбиннээх солуур айаҕын тиэрэ таппыт курдук дьэбиннээх аартык чыҥха аллараа дойду диэки дьөлө суоруйан түһэн бара турбут эбитэ үһү. Дьэ били абаата баҕайа арбаҕастаах кии саҕа арбайа сүүрбүт көстүбэтэ диэн көпсөкөлөөх кии саҕа көстө сүүрбүт. Сиэхситэ диэн баҕайы симиир курдук сэллэйэ сүүрбүт өҥөйөр өлүү дойдутугар аҥайар аат дойдутугар таҥнары лабыгырытан түһэн баран истэҕэ. Дьэ ол кини биһи киһибит өйдөөн-дьүүллээн көрбүтэ, сэттэ дьиһиэ киһи оҥорбут тимир бабаарынан паар түҥнэри-таҥнары холоруктуоҕай турар эбит. Билиннигэр буоллаҕына самаҕан туурайыттан үүммүт соҕотох атахтаах, түүһүн тылыттан үүммүт соҕотох былаас илиилээх, харахтардаах хаастарыга халымаарга барбыт, уостарыктаах тиистэригэ омсолордоох буолбут, абаҕаһа дьахтара эккирии-эккирии икки иэдээнэ үс үлүгэрэ баһан иһэ баллыгырас, көхсүн иһэ күллүгүрэс, күргү күүгээн буола турдаҕа. Эчикийэ, эчикийэ, эр дьону кэрбит аҕай аҕалар, үнүрүҥҥү үйэлэргэ уруккулар кэннэриккэ итигилир куҥгахтарым оһоҕунан истимитим эриэхсит Дьэ, айы бухатыыра кэргэнинэн кэмчитийэн доҕорунан тутайыһан айаннатан кэтиэлээхтэн иһэр диэбиттэрэ. Кимаччыаргыам тааппаччыдаҕар гынар инибин мини кэйниир обургу иэримэ дьиэбэр киирэҥҥин оттоороммор утуйаҥҥын сыылааларгын таһаарый дуу аҕалар ити киэ харахтарда хастарыгым хаалымааргы буолан баран хайҕаллардаах дьахтарбын уостаарыктаах тиистээриигим амсаҥардаах буолан баран ардыктара буолабын чэйэрэ чикийэ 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 диэбитэ Онуоха туран буоллаа биһиги буоллаҕын тинник ыысталы хаан да истибэтэх буолан кычыгалана-кычыгалана кыйыттан кэллэ. Кыыһырбыт омунугар чараас сиринэн хайыта ыстан сыыста, хараҕыттан хатан уот саккыраата, киин мас курдук кэдэччи тартарда, хатыҥ мас курдук ханарыйан хантайда. Биһиги туу киилэр бэйэлээх буолуо абаа дьахтарын икки үрэҕи үөр атыыра өрө сырсан иһэллэрин курдук үрүҥ көмүс ньилбэгигэр өрө мөхтөрөн баран тоҕус былас тобулу быраҕан сири сэттэ былас быһа быраҕан түөһүн тылтан батар үктээн сүрэхтээх быардары систэри үөстэр кутуруктаах бууттара уһулу тардан ылан баран моҕой айаҕар бырахпыта хаанын халдьаайа аайы халыппыта этин элиэ хоту илиппитэ уһун уҥуоҕун урусхалга уһуннарбыта кылгас уҥуоҕун кыдьымахха сыылларбыта дьэ онтон туран биһиги кыайбыт хоппут киһи хобу курдук диэн ырыалаах тойуктаах буолла Дьобуом аллара дойду аттахтары атаҕастыр дьоҥҥутун булбуккут абытын Түн сырылах түлэ өйдөппөккөлөрдө диэйэҕиҥ сараппакка сиэтэ диэйэҕиҥ дьэ күн оҕото буолан көмүскүөм айыы оҕото буолан араҥаччылыы бар дьоммун сылдьыа диэн баран биһи киһибит айанныы турбута эбитэ. Махтал. Ити ханнык олоҥхоттон быһа тардан толордун? Айта. Дебирелдьин Берген. Дебирелдьин Берген. Аха, кими автора кими? Горнай улуһун ийэ олоҥхоһута Семен Григорьевич Алексеев уустарабыс. Осая хас олоҥхону репертуарга бары хас олоҥхону толороҕуный? Үс олоҥхолоох. Ханныктары? Күн Ньукулай Тарааһап Күн Эрили, онно Тидэбириэлдьин Бэргэн, ону тэҥэ Ньукулай Тарааһап Бүдүрүйбэт нүһэр бөҕөлөөх. Молодец. Осон Айтал холобура бу оҕолортон эмиэ биир күүстээхтэрэ буолаҕын диэн этиэххэ наада. Түһүмэхтэргэ эмиэ сүрдээх сүрдүк баран иһэҕин. Онон та Айтал куолаһын аһа үчүгэй, һэ? Куолаһын аһа үчүгэй. Онно була бу толоруутун олоҥхо сүнньүн наһаа үчүгдүк тутар диэххэ наада. Һэ? Кини киһи истэ эрэ олоруох курдук наһаа үчүгдүк олоҥхолуугун. Куолаһын да үчүгэй. Ити эйэхэ оруобуна сөптөөх ити аллараа дойду ажарайдарын дьолох сөбүлээн таптаан толороҕун, онон наһаа үчүгэй тема түбэстэ, темаҕын арыйдын, наһаа үчүгдүк олоҥхолоотун. Онно то холобура мин иннэ биири эбии этиэхпин баарам, холобура ити абааһы кыһын туйаргар холобура хас биирдии тылын дорҕооно барыта чуолкайдык иһиллиэн наада. Инне баһаалыста инникитин инни учуоттуоххун наада холобура. Гаврил Колесов толоҥхолуурун истэр, кини ханнык даҕаны абааһыны даҕаны ол ханнык баҕа персонаһа туойарын барытын, аллараа дойду кэннэрин барытын тымныр чуолкайдык толорор. Сеп, онон холобура Никитин итини учуоттаар, онтон основном үчүгэй, молодец, куолаһын наһаа үчүгэй. Мин осанан эйин элбэхтэ дьүүллээх буолан билэбин. Оното Айтал молодеһа диэн холобура биир да конкурсу көтүппэт. Барытыгар олох кыттан иһэр, инник буолуохха наада. Ити конкурс диэн хорохтор этэллэр дии, конкурс диэн куһаҕан, конкурстааман, мин ханыхпын набор конкурс үө диэн Одакка киһи элбэхтэ конкурска кытыннаҕына сайдар, опытырар, онон туонна бэйэн эбии эмиэ дьарыктанаҕын быһылаах дии. Хасуох дьарыктанарын тутатына көстөр. Оното кэлэр биэриигэ, финалга мин эйиэхэ эмиэ ситиһиини баҕарабын. Махтал. Дьэ, миэхэ Айтал кулгаах барааһынньыын бэлэхтээтиҥ. Хайдаар үчүгэй бэйэбили кулгаахха дьоро киһи буолбутун курдук хайдаар эп. Онон истэн наһаа сэргээтим. Хайдаар эти урукку олоҥхоһуттар ханатта. Онон били радиоҕа урут истэр олоҥхоһуттарбыт буоллун, телевизор күөх экраҥҥа эмиэ көрөр олоҥхоһуттарбытын хайдаар ханатаҥҥын киһи били оҕо сааһыгар төннөн ылбыт курдук. Ону то били урут кыраһыртахпытына норуот театрдарыгар эмиэ тиийэн эмиэ бу маннык курдук толороччу орто хаастаах уонна таҕам хаастаах дьоннор баар буолааччылар. Олору киһи истэн бара турар. Ону хайда эрэ өссө киһи истиэн баҕарар. Онон мин санаабар эн толору олоҥхону толороҥҥун бэйэтэ туспа маннык анал дьоро киэһэ даҕаны тэрийиэххин сөптөөх курдук таһымҥа таххыбыккын быһыылаах. Онон наһаа үчүгэй махтанабын. Уонна таһассан финалга эмиэ ситиһиини баҕарабын. Махтал уонна то ити Олоҥхо театрын иһинэн туох бар дии лаборатория. Алор булаана инник үгэс быһыытынан толоруу олоҥхолорун тэрийэллэр дии. Бу отуртаата эмиэ бу Виталий эмиэ олоҥхолообута. Эн ото олоҥхо театрын иһин буолбакка туһунан тэриллибитэ, ол туох олоҥхо истээһини. Ону эмиэ наһаа үчүгдүк дьоннор сэргээбиттэр аайы этэ. Ол иһин эйигин эмиэ истиэхтэрин наада эбит айтыл. Дьон дьон эргэ кэрэхсэбилин ылыахын ылыахын ылыах эбиккин. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына, били ураты уонна киһи наһаа оҕолору чэ иһин конкурстарга күрэхтэргэ эн элбэхтэ сылдьыбытыҥ да буоллар, өссө киэҥ эйгээтэх кыаххын наада эбит. Ону мин санаабар дьоннор эргиэхтэрэ. Дара үчүгэй бай. Итиннэ мин сөпсөһөбүн. Мария Васильевна кыратык эбии этиэхпин баҕарабын. Холобура, билигин бу кытта сылдьар ыччаттар бары дии конкурсант быһыытынан сылдьаллар. Холобура, но эһиги ыччаттар конкурсан эрэ буолбакка, ити Мария Васильевна эппитин курдук идэтийии профессионал олоҥхоһут буолуохтааххыт. Ол атыгы профессионал олоҥхоһут диэн ити эппиттэрин курдук ыҥырыыттан ыҥырыыга сылдьан, төһө да кыра хаччы дьыала хаччытыгар буолбатах эптиэ. Дьыала хаччытыгар вообще буолбатах. Эһи дьыала олоҥхону тарҕатаргытыгар, саха норуотугар сэргэтигэр олоҥхону интерес тардарга. Онтон итинниктэргэ эн холоро ол таһымҥа конкурстан таххаҥҥын ол таһымҥа таҕыстаххына өссө улахан олоҥхоһут буолуон. Онон мин эйиэхэ ону баҕаран. Ити Мария Васильевна олох хаамы уот харахха эттэ, профессионал профессионал олоҥхоһут буолан үүнэ хайдыаххын наада ээ. Дьыала конкурска буолбатах, дьыала ол ыҥыраннар төһө хаччыны төлүүллэрэ буолбатах. Дьыала соболоҥу төлүөхтээхтэр. Соболоҥ төлүүллэр. Гынан баран дьыала ол ис дууһаҕыттан баараҥҥын дьоҥҥо сэргэҕэ эн наһаа сүрдүк хадар мына киһи истэр олорух киһи таттарар эйиэхэ оннук баар. Наһаа үчүгэй күүстээх бай энергетикалааххын, наһаа сүрдүк толороҕун. Онон мин эйиэхэ ону бааран профессиональнай олоҥхоһут буоларгар. Чахчы тобу олоҥхо күннэрэ буолаары турар дии билигин. Этинниигэ ол оннуттан ыҥыран хайда эрэ истибит киһи үчүгэй буолуо. Оннук истиэххэ наада эбит лабораторияларга. Ыҥырыахпына да, ыҥырыахха наада эбит. Мин истэ кэлиэ. Истэ кэлиэхпит. Так, инне аҕыйах тыл кыбытыахха туохха эмиэ бу бу олоҥхоттон быһа тардыҥ үчүгэй баай киириилээх, үчүгэй баай түмүктээх, олор наар абааһы кыыһын эрэ тугун ити хордох эрэ быһыытынан толорбутуҥ буоллар, баҕар хитэтэ суох буолуо эбитэ буолуо. Үчүгэй баайтык ити киириилээҥҥин уонна ити бухатыыр киэнин чэ мин ити абааһы кыыһыгар туох сыһыаннааҕын үчүгэйдик өйдөөбөтүм гынан баран онтон бүтэһигэр айаҥҥа турунна диэтиҥ дьон онто иһин арааһа хөп быһылаах диэн быһа быһа бааччы сыаналаатым. Ону бэйэҥ таһымгар биллэн турар арыйда иһимиктик хаҕылаатыҥ бастакытын мин били тугу кэтэһэн олорбутум. Уугар хааргар киирдэххинэ бу ханныктаах даҕаны тугу площадканы түһүлгэни олох биирдэ ылан кэбиһэр үчүгэй куоластаах буоллаҕын дии. Били тугу бэйэҕэр баара. Ону ону кэтэһэн олорбутум. Дьэ онтум тиийэн кэллэ ити ырыатыгар-тойугар уонна ол ол таһымытан олох түспэтэ. Үчүгэй баҕайы. Онон мин бу эппиттэргэ сөбүлэһэбин. Дьүүллүүр сүбэ чилиэннэригэр уонна эйиэхэ эмиэ ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Дьүүллүүр сүбэ санаатын биһиги иһиттибит уонна дьэ билигин эдэрдии эрчимнээх биир эстрада бычалыхай сулуһун инвенты көрсүөххэйиҥ уонна кини сэтинньи биир күнүгэр Сити Холга айар биэчэрин оҥороору сылдьар. Көрүөххэйин инвент олоруутугар ылбаҕай ырыатын. Хап-хараҥа түүн буолаҥҥын Кууһан ылан уоскутаҕын. Көбүүнэн тэҥ турукка киирэнэн Улам-улам суоллаан Иһэҕин сүрэххинэн Туолар былыргыттан Саҕаланар көлүөнэлэрбит Тэтимэ Былыр, бүгүн, кэлин алтан көмүһү ыллатар Күндүл ювелирнай хампаанньа. Тото Чоко шоколад, клубника уонна сибэкки тапталы, махталы биллэрэр истиҥ бэлэхтэр. Дьокуускай куорат олохтоохтор уонна ыалдьыттара Красильников аатынан уулусса 16 нүмердээх дьиэтигэр эт-үүт диэн саха бэйэ аһын лааппыта арылынна. Бүлүү, Ньурба, Үөһээ Бүлүү, Чурапчы, Таатта улуустарын этэ, Горнай ас Таатта баайаҕа үүттэрэ, СХПК Чурапчы арыыта халбаһыылара, Өлүөхүмэ сыыра, Ньидьили собото, Таймалыыр уомуля, Сунтаар Татыына бичиэнньэлэрэ туортара, араас улуус полуфабрикаттара, Амма Нам улуустарын мүөттэрэ удамыр сыанаҕа атыыга бааллар. Красильников аатынан уулусса 16 нүмердээх дьиэтигэр эт-үүт саха бэйэһин лааппытыгар күннэтэ күүтэбит. Арт алгыс. Бэчээт эйгэтигэр эн эрэллээх көмөлөһөөччү. Уонтан тахса сыл арт алгыс үрдүк хаачыстыбалаах оҥоһуктарынан дьону үөрдэр. Хас биирдии сакааһы тапталынан алгыһынан тиһэҕэр тиэрдэбит. Эһиги идеяҕытын олоххо киллэрэбит. Арт алгыс, эн айар аартыккар аргыс. Сокровища Якутии. Вся красота в одном сервизе. Камелек. 20 лет вместе с вами. Хас биирдии дьиэ ыра санааттан саҕаланар. Биһиги дьон ахтар-саныыр, иллээх дьиэ кэргэн сылаас, сырдык уйата буолар, олорорго, үүнэргэ-сайдарга табыгастаах алаһа дьиэни тутабыт. Вивай тутуу хампаанньата. Эксклюзивные шелковые платки Алага. Сайдам санаалаах сахам дьоно, эһиги Олоҥхо баатыл аһаҕас биэриитин көрө-истэ олороҕут. Биэрии биһиги республикабыт төрүт тылын харыстыыр уонна сайыннарар бырайыак чэрчитинэн ыытыллар. Дьэ уонна биһиги бэһис кыттааччыбыт кэлэн турар Сандаара Слепцова. Аха, баһаалыста теманы талан ыларгар. Долгуйбаккаҕын талан-талан бэйэҕэр эрэллээх темата таһаар. Талан ылбыт темата үөһээ дойдуттан айыы удаҕана кыталык буолан эбэтэр былыкка олорон кэлиитэ алгыыр тойуга. Дьэ бу бэрт үчүгэй сэргэх теманы талан ылла. Ааспыт биэриигэ бэрт сэргэх нүөмэри көрдөрөн турар. Ага, Сандараҕа олуһун диэн бу тема наһаа барсар. Бэйэтигэр эмиэ барсар дии. Дии, оруобуна талбыт эбит. Киниэхэ ситиһиилэр баҕарабыт. Күн сардаҥатын курдук сандаара диэммин хоһуйарга көҥүллээн. Алтан хайа дьаарбаҥнаах, алла-булла кутуруктаан, айдаан араҥасаттаах, алтан амырыыт бухатыыры кытта аллаах хараҕын курдук артыалаһан үөскээбит. Үс былас үрүҥ көмүс суһуохтаах үрүҥ уллан куо күн хаам охсол кыыла буолла да үүт тыннаах аартык үүтүн үстүн өрө көтөн тахсан үсүтүө халлаан үрүҥ көмүс үһүөтүктэллээх. Күн тойон оҕонньор кыыһа күөгээн удаҕан үс курудуулаах үрүҥ көмүс балаҕаныгар тиийдэ. Таас бабааны тэлгэһитигэр түстэ. Бу түһэн үҥкүрүс гүөлэһэс гынна да илэ бэйэтин көстөр дьүһүнэн буолла. Алтан дьаакыр халҕааны хабаттаата да балаҕаныгар көтөн түһэн күн тойон оҕонньор кыыһа күөгээн удаҕаҥҥа анаар тыҕа сүгүрүйэ түстэ. Аҥаар тыҕа сүгүрүйэ түһэн баран көрдөспүтүн ылынан күөгээн удаҕанныын Таннары куруулаан түһэннэр удаҕан дьахтар оччулаан-чучулаан бухатыыры эргим-үргүм көрдө. Дүгүрүн охсо-охсо түгүрү хаамы сылдьан субу курдук диэн ойуннуу удаҕанныы сылдьар үһү. Домини, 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 дома, Очулана, чочулана бухатыр, үтө үтө бэйэҥ, өлбүт өлүгүн үтүрүйэ, күнэ тойон оҕонньор кыыһа, күрэннэх күн айы оҕото Үрүтөтүн, үсилитин үгүрбүтүн, алын өтүн, алатайли ардағырбытын, өрүйе арчылатым, көтөҕө сүргүйэн, Үрүҥ тыҥын өрүйдэҕимэ боллуҥа, хара тыҥын харыйдаҕыма боллуҥа, домини, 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 дом диир. Дьэ бу даҕан дьахтар инньэ дии-дии күннээки күөйэ хаайа сүгүрүйдэ. Ый диэки өттүнэн араҥаччылыы арчылаата. Атыыр анда сымыытын саҕа араҥас илгэни ылла. Быстыбыт киһини самсыы сотто. Үрүҥ илгэни ойдубут сирин кутан биэрдэ. Өлбөт мэҥэ уутун иһигэр иһиттэ. Бухатыыр киһи уонун ордон утуйан баран уһуктубут киһи курдук туран кэллэ. Махтал. Күөгэл удаҕан диэн да? Күөгэл удаҕан диэни Күөгэйээн удаҕан. Күөгэйээн да? Күөгэйээн. Күөгэйээн удаҕан да? Бу ханнык олоҥхоттоллун? Ала булкун. Ала булкун. Сөп. Бары чээбийди. Бары да этэргэ дылы бэлэмнэнэн кэлбиккит быһылаах темаҕытын бары наһаа үчүйдүк арыйаҕыт. Онно то холобура туох сиэхпин туох сиэхпиний маннык тиэхпин баран холобура бу эдэр ыччаттары да көрөр буллаам дии холобура манна кытта сылдьаҕыт наһаа долгуйаҕыт наһаа маннык хайыгыт туох сиэххэ конкурс син конкурс булаа дии наһаа маннык күүскэ долгуйбакка олох наһаа маннык сүрэххитигэр ылыммакка хадара наоборот онтон астынан үөрэн конкурска кыттыаххытын наада диэн сөбүлээмэтэ этэ онон хас биирдии киһи бу олоххо олоҕун бэйэтэ оҥостор тугу толкуйдууругун тугу хайдах хайыырын барыта бэйэтэ бэйэтин тутулуктаах онон эһиги бу кэлэн манна кытта сылдьаргыт этэргэ дылы туох сиэххэ сөбүй олоххутугар эмиэ биир сүрдээх интэриэһинэй интэриэһинэй түгэн буолуо диэн онно өйгүтүө сүрэххитигэр хаалыа диэммин хайда эрэ мин эрэнэбин онно ол оннук хайыахха наада үчүгдүк үчүгэй баатык үөрэ-көтө кыттыахха наада оннуттан маладьыастар бу маннык улахан конкурска эр санааны ылынаҥҥыт бэйэҕитигэр эрэнэҥҥит маннык конкурска кытта сылдьаргыт хайҕабыллаах төһөннөн элбэх ыччат оҕо олоҥхолуур даҕаны син биир инники кэскиллэрбит эһиги буолаҕыт ыччаттар оҕолор онон биһиги олоҥхобут өссө даҕаны сайдыа өссө даҕаны үүнүө өссө даҕаны өссө даҕаны улаатан иһиэ өссө даҕаны элбээн иһиэ диэн биһиги үөрэбит онно атын конкурстарга кыттааччыгын да холобура ыччаттар кэннэр кыттааччыгын дии Ыччаттарга саҥа киирбитим бу. Аха киирдин дии. Аха ыччаттарга хаҥа киирдин. Оҕолорго сылдьыбыта. Э оҕолорго дии. Аха ол иһин хаҥа көрөбүн. Ыччаттарга буоллаҕына республиканскай конкурстар бааллар биллэрин курдук Моҥхо олоҥхото, Куйуур олоҥхото онно бу сотору эмиэ билигин Кэбээйигэ буолаары турар Моҥхо олоҥхото онно хайаатар даҕаны кэлэн кыттар конкурстар олох бэйэтэ даҕаны биһи олоҥхоһуттар барахсаттар конкурстарбыт хаһый сылга үс түөртчэ Хэп, онон барытыгар олох этэргэ дылы көтүппэккэ кыттан иһиэххэ наада. Олох хасса хавра суох. Уонна то туох сен хөбөлүөхпүн барабын бу репертуаргытын элбэтэн иһиэххитин наада. Мен бэйэм буллаҕына хас олоҥхону толороҕуну? Ити барылартан нигиитэбин. Пока биир. Онно өссө өссө даҕаны. Элбэх олоҥхону ааҕыаххын наада, өссө элбэх олоҥхону билиэххин наада. Онно бу олоҥхолортон эйиэхэ саамай ханнык бу эйиэхэ ис дууһаҕар, сүрэххэр чугас, ону ылан үөрэтиэххин наада. Онно репертуаргын холобура өссө элбэтиэххин наада. Хэп. Оччоҕуна дьэ хас да репертуары билэр буоллаххына дьэ өссө үчүгэй олоҥхоһут үүнүөн хайдыан диэн эрэнэбин. Эйиэхэ барыта иннигэр кэскиллээх олоҥхоһуккун, онон бүгүҥҥү толоруун үчүгэй диэххэ наада. Онон ити бүгүҥҥү толоруугар тугу этиэхпин баҕарабын. Холобура, ити бастаан долгуйаҥҥын дьиэ бу диэтин дии. Ити дьигинэн сыыһа буолбатах. Тоҕо мин ханыахпар айыым суур удаҕан холобура атын-атын матыыбынан эмиэ туойан сөп. Тоҕо удаҕан диэн буллаҕына туох буллаа диэ. Хас олоҥхо аайы тус-туһунан персонаж буолар. Ону хайаатар даҕаны биһи бу удаҕаны айыым сур удаҕан эрэ матыыбынан толоруохтаахпын диэн буолбатах. Баҕар эйиэхэ бэйэҕэр искэр киириэ матыып. Баҕар ити искэр киирбитим долгуйаҥҥын хайаан кэбиспитим буолуону. Холор бэйэҕэ искэр ханнык эрэ түгэҥҥэ бу дьулайгынан куйаартан матыып кэллэҕинэ, ол матыыбы эн олох этэргэ дылы телефоҥҥар устаҥҥын, диктофоннааҥҥын бэйэҕэр манна репертуар курдук илдьэ сылдьыахтааххын. Уонна ол матыып сыыһа диэн буолбат. Тоҕо олоҥхоҕо этэргэ дылы рамка диэн суох. Олоҥхо диэн куйаар буоллаа дии. Хас биирдии киһи тус туһунан толорор, хас биирдии киһи тус туһунан майгылаах, сигидилээх. Онон буоллаҕына, онно оннук курдук олоҥхоҕо эмиэ хас биирдии персонаж тус туһунан буолуон сөп. Онон ити дьиэ бу диэн хаҕалаабыккын мин сыыһаннан аахпаппын. Хэптиэ. Онон мин эйиэхэ инникитин финалга ситиһиини баҕарабын. Бу Сандара Сандараны биһи кытыһынча хүрбөт тыллаах олоҥхо ыһыаҕар эмиэ истибиппит. Эн онно кылаан кыйбытын ди кылаан чыпчаал оҕолорго. Ол иһин кылаан чыпчаал. Кылаан чыпчаал. Аха бастакы улахан ситиһиилээх. Ону тоти олоҥхо ыһыахтара баар буоланна чахчыттан күрэх бөҕөтө ыытыллар. Уонна оттонно чахчы эмиэ кулгаах бырааһынньыга буолар. Тоҕо диэтэххэ сүрдээх элбэх киһи араас улуустартан, осону киэҥ республикабытыттан барытыттан кэлэннэр күн көсүһүү да буолбатах быһах. Киһи бырааһынньык бу. Ону ханна киһи бэйэтин көрдөрө, билэ дьону кытары санааларын үллэстэ кэлэр. Телевизорга көстө. Телевизорга көстө дьоҥҥо сэргэҕэ диэбит курдук. Оннуттан дьон-сэргэ онтон эмиэ били истэн сэргээн, оттон уос номоххо баран, олоҥхоһуттар эмиэ хайды баран халгы хайдар холго тураллар бу дии. Онон бу хандаараҕа мен махтанабын. Холор ол хаха кини оҕо буолла бычкай. Оннуттан ол билигин номнуо устудьуонка. Онон буоллаана эмиэ оттон артистскай институкка эмиэ артыыс үөрэҕэр эмиэ идэтин баһылаар эмиэ үөрэнэ сылдьар. Оттон мин санаабар оттон сүрдээх үчүгэй инникитин Олоҥхо театрыгар үлэлии киириэхтээх кэскиллээх ыччаттар бааллар диэн бэлиэтии көрдүм. Онон бэҕэ эмиэ ол тэтимгитин ыһыктыбакка олоҥхоҕутун, тойуккутун иһин ыһыктыбакка тойуннаар илдьэ сылдьын. Оннуттан холобур искусство таһыгар тах киирэҥҥин үлэлээн артыыс быһыытынан үлэлээн киирэн бардахха эмиэ өйдүөҕүн. Бу үгэс быһыытынан толору хайдахтаах курдук элбэх көмөнү уонна хайдахтаах курдук элбэх тирэҕи биэрэрий. Уонна оттон Чабигэ Олоҥхо театрын спектаклин көрбүтүҥ буолуо. Аха, көрбүтүм. Онно оттон арый аныгылыы оҕус туохтаах хабааннаах туруоруллубут спектакль Гаврил Менкяров туруорбута. Оттон Чаби олоҥхотун бары билэргит буолуо дии. Көрдөөх олоҥхо диэн аатырар. Оннуттан дьиибэлээх, көрдөөх-истээх диэбит курдук. Ону ити ити холорур ол чааһыттан эмиэ били кыратык мин кэтэһэ сатаабыт санаабытым испэр. Ол да буоллар иһин биир толорууҥ уонна токуолаһыҥ иһин барыта хайдары бассар баҕай. Онон ити бу кими Виталий кытары сөпсөһөбүн. Матыып киирдэҕинэ, ол матыыпкын чахчы били бэҕэр ылынаҥҥын ураты били туох тыас холобутыл ураты эппиккэ били нууччалыы эттэххэ звук уонна ураты матыып киирдэҕинэ отой хайдаах эмикканаҥын отой ону харыстааҥҥын өссө хайыннараҥҥын илдьэ таһаарарыҥ эбит өссө үчүгэй буолуо этэ. Аха куолаһа үчүгэй бай. Аха онон эйиэхэ улахан ситиһиилэри. Махтал. Икки түгэни бэлиэтиэм этэ. Бииринэн ото бу артыыс буолаары сылдьар киһиэхэ бу хомулла түһэриҥ үчүгэй баҕайы эбит. Ити маннык үчүгэй баайтык түргэн баайтык хомулла охсон баран буолуохтааҕын курдук толорон киирэн барбытыҥ ити киһини холор болҕомтотун тардар интэриэһинэй баҕайы көрөргө. Онно били туох эйигин били толорооччу быһыытынан таһымҥын эмиэ этэр буоллаҕа дии. Сөп, ити бииринэн. Киһи ыһыллара түргэн буоллаҕа дии. Биһи ол туохпутугар уруок эмиэ ыыта туран тугу эрэ атыны истэн кэбистэхпитинэ ол уруок ыһыллан хаалыан сөп, хомуллан хаалыан эмиэ сөп. Манна эмиэ оннук курдук түгэн үөскээтэ. Иккиһэ буоллаҕына олоҥхоҕо этэ эппиттэрин курдук удаҕан хас да сиринэн баар буоллаҕа дии. Хаҕалынытыгар баар, бүтүүтүгэр баар. Эн булаҕын хаамай механабар хаханы хайдара маннык өрө тардар хахалар биир хаамай кэтэһэр түгэннэрин ити талан толордуҥ. Ону наһаа сөбүлээтим. Бу бэйэтин тугар бииргэ төрөөбүтүгэр чэ уопсайынан бухатыырга ити илгэни биэрэн бу олоҥхо тугун хаамыытын биир хаамай улахан быһаарыылаах түгэнин талаҥҥын толордуҥ. Ити наһаа суолталаах диэн саныыбын ити түгэни. Онон хаамай интэриэһинэй быһа тардыытын толорбуккар билбэтим эрдэ итини холобура эрдэ укта сылдьыбытыҥ эбитэ дуу эбэтэр холобура тутатына билигин ити төбөҕөр кэлбитэ дуу буолан баран мээнэҕэ буолбатын диэхпин баҕарабын. Санааларын иһиттибит, уонна Сандаара олуһун үчүгэйдик кытынна диэн бэлиэтии көрүөхпүтүн сөп. Онуттан Станислав эйгитэ ыйытыахпын баарбыт. Эн бэйэн олоҥхоһут киһигин, олус элбэх күрэхтэргэ кытта муҥутуур чыпчаал кыайыылааҕа да буолаҕын. Онуттан эн бэйэн хайдах олоҥхоҕо турукка киирэн олоҥхолуоҥ иннинэ? Бэрт үчүгэй ыйытыы, махтанабын. Бастаан ута олуһун долгуйабын. Олох этэр тылбын умнан, дэлби ыгылыйан, долгуйан, онтон хайдах курдук былыргы дьылын, былдьаһыктаах дьылларыттан дьон хаҕалаатым даҕаны хайдах эрэ бэйэтэ киһи үтэн хаалар. Бу тугу этэ олороҕун, гун бу кэннэ тугу туойаргын олох толкуйдаабаккын, тугу эппитиҥ барыта этиттэрии курдук тылгыттан тэйэн иһэр. Ол били билиҥҥи ыччаттар олоҥхолуур бириэмэлэрэ таһымнара үрдүк буолан чаастыы, иккилии, үстүү чаас толороллор. Онно быыһыгар ханна эрэ холбонон ылаҕын, киэҥ куйаартан түһэн ылаҕын, онно номнуо бу кэмҥэ кэллим дуу, олоҥхом бу түгэнигэр кэллим дуу диэн толкуйдаан ылаҕын. Онтон эмиэ хайдах эрэ эмискэ баайы бүтэн киһи бэйэтиттэн иһиттэн таһааран иһэр буолар. Онтон хардары ыйытыыга киирэбин. Дьэ Дьэ бу хомус хомус дуораана умсугутуулаах дьүрүйэ барыта эмиэ туспа ураты турукка киллэрэр. Онтон эн олоҥхолоотоххуна Хаһан эмитэ олоҥхо тылын истэн, олоҥхону толоро олороҥҥун турукка киирбитиҥ да? Сөп, мин оттон биири бэлиэтии этиэхпин баҕарабын. Мин Орто Халыматтан төрүттээхпин уонна олоҥхоҕо ийэм үөрэппитэ, сырдаппыта. Ийэм Мэҥэ Хаҥалас Нуораҕаныттан төрүттээх, уонна Орто Халымаҕа оннук төрүт дорҕоон күүскэ сайда илигинэ миэхэ бастаан олоҥхону үөрэппитигэр мин үчүгэйдик түргэнник ылыммытым. Ол эрэн, бастаан сыанаҕа таххан бараммын, ким да миигин истибэтэҕиттэн олуһун диэн хомойбутум. Сыанаҕа күрэххэ турабын, дьэ муну абааһы кыыһын ыллыыбын, ини ытаммын иэн ылабын, онто абааһы уола буолабын, ону ким да истибэт бэйэ-бэйэлэрин кытары кэпсэтэллэр, ону мин наһаа хомойбутум, таххаммын ийэбэр ытаабытым, мин хаһан даҕаны олоҥхолукпун баҕарбаппын диэбитим. Дьэ уонна 2004 сыллаахха былатын Ойуунускай 110 сааһыгар Таатта улууһугар биһи Орто Халыматтан тиийбиппит. Хөп, дьэ онно тиийэн бараммын мин Дьиҥнээх олоҥхоһуттар манна бааллара эбит диэн хараҕым арыллан, оҕолор, эдэр ыччат, бэйэм хаастаах оҕолорум олоҥхолуулларын көстөн көрөн бараммын, олуһун диэн сэргээбитим уонна чахчы даҕаны олоҥхону сэргиир, олоҥхону өрө тутар дьоннор бааллар эбит дии диэммин бэйэбэр олуһун диэн маннык астыныы, дуоһуйуу кэлбитэ. Онон хас биирдии оҕо саха киһитэ олоҥхонон хардыылыахтаах олоҥхо сүмэтин, тылын билиэхтээх. Онон биһиги эдэр ыччат бу олоҥхону оҕолорбутугар сыһыарыаххайын диэн барыгытын эмиэ ыҥырабын. Дьэрэ доҕоттор биһиэхэ студияҕа киирдэ Эрик Егоров алтыс нүөмэрдээх кыттааччыбыт олуһун диэн долгуйар. Дьэ онно биһиги темаҕын таларгытыгар көрдөһөбүт. Дьэрэ, Эрик талан ылбыт темата айыы бухатыыра айаҥҥа тэриниитэ дойдутуттан арахсыытыгар ыллаабыт ырыата. Дьэ бу олоҥхоҕо биллэр-көстөр түгэн буолар. Айыы бухатыыра айаҥҥа турунуута. Онтон түгэни туһанан Бүгүҥҥү биһиги кыттааччыбытын Эриги сиргэ түспүт аанньалын күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлээтэхпит буоллун уонна бүгүҥҥү түһүлгэтигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Оннук бүгүн кини томточчу толору 18 сааһын туолла доҕоттор. Онон хас биирдии көрөөччү Эрикка эмиэ ситиһиилэри, үтүө санаалары баҕарыаххайын. Хоҥмут уоспун хоҥнорон, өрөөбүт уоспун өһүлэн, кэрэ дьикти күөмэйбинэн, 18 сыланнара өттүгэр орто бараан дойдуну хара харахпынан көрбүт хаптаҕай кулгаахпынан истибит кэрэ дьикти күммэр, оллоонноон олорон эрэ, иригэ түспүт эрэбэйим уокка түспүт оҥоһугум биэстии иригэ тарабахпынан талан ылбыт темабын хоһуйарбын көҥүллээн. Былыргы дьылым мындаатыгар, урукку дьылым муорҕатыгар, ааспыт дьылым айдаарар кэмигэр билиҥҥи дьылым биллэ-көстө илигинэ. Сирэ-уота иччилээх, дьоно-сэргэтэ иллээх, аҕыс иилээх, саҕалаах, атааннаах, мөҥүөннээх, айыгыры силик бэйэлээх аан ийэ дойду айдааран аарыгыран турар эбитэ үһү. Бу дойдум буоллаҕына олус кэрэ көстүүлээх, аҕыс ыйдаах кыһыннаах, амырыыннаах тымныылаах, эрэһилиир долгуннаах, элиэнэлиир эбэлээх, лабыдьа туруук хайалаах эбитэ үһү. Онтон үрдүк мэҥэ халлаантан үөһээ дойдуттан Үрүҥ Айыы Тойон Орото дойду олохтоохторун көмүскээ харыстаа диэн айыы бухатыырын ыыппыта эбитэ үһү. Бу бухатыырым дьэрэгэлгэн кутаа уот сырыылаах тэмэлгэн элэмэс аттаах аатым барыа диэн арыҥах маһытыллаабатах сураҕым суураллыа диэн сүлдүлүҥү уҥуордаабатах. Уонна айаҥҥа турунаары маннык курдук тойуктааҕа эбитэ үһү. Сулургунук судумнук сугуру кылын ылын өттүгэр тыңныры тыйыктынын үөскэбит Сүрэр ытыктаах биэ үстөгөл тугуттан тиийэр сиригэр көтөр кыныттаах биистэрэ Үстөгөл сымыт тыҥыры тыйыктынын үөскэбит кыс бүлгүдэй кэрэ куону ойохылы Айаҥа туруннум, ол дьиэтин орто дойдуда ыллыры дойду аттыктыры да анды ылдьытында Кирбекке кимді ойоғылбыкка кеченен ағай олар диэтэҕэ. Онуоха буоллаҕа биһиги айыы бухатыыра Аҕыс салаалаах аал чаҕылхан кымньыытын ат сылгытын солуур этинэн соруйан кэбиспитигэр ыраас буортан ыстаннарын истэ очуос буортан ойутан киирэн барда. Тимир ижигискэн атаҕынан тэҥилэхтээн кэбиспитигэр тыымпы күөл саҕаны тырыта үктэттэ көлүө күөл саҕаны көҥүтэ тэбистэрдэ. Күннүктээх сири көтөн ааһан истилэр, хонуктаах сири куоһара түһэн истилэр. Аллараа дойдуттан өлүү дириҥ аартыга өҥөйөн көһүннэ. Орото дойдуттан уол оҕонуҥа хонноҕунанынан эҥсэн түспүт Кыһыл сураа кума хоппуос таҥнары тардыллан тараадыйа түстэ. Үрүдүк мэҥэ халлаантан үөһээ дойдуттан сиэллээх кутуруктаах, симиэннээх хааннаах сиэр дьаҕалаартык сындыыс сулус суолун курдук сыыйыллан киирэн кэллэ. Онуоха буоллаҕа биһиги бухатыырбыт миинэр миҥиититтэн түһэ биэрээт, Дьэригэлгэн кутаа уот сырыылаах тэмэлгэн элэмэс атын хаалларан баран, батаһын ылан абааһы сүгэтин быһа хабан сиһин сүлгүөҕүн дьүккү салаан сыа тиҥилэҕин туура көтөн сири сэттэ бэчээтинэй дэлэ тайбаан таһаарда абааһы уоланы өлөрөн кэбистэ. Уонна маннык курдук тыллааҕа эбитэ үһү. Көрбу, көрбу, кыры тойон уолу кыры сурун той аба уолу дьахтарын аба дойду ойох ылбыта диэн ончу суох бэрт диэтэҕэ. Онно биһиги киһибит атын миигин миинэн баран айанныы дьалкыта бара турбута үһү. Махтал. Эрик, бу ханнык олоҥхоттон быһа тардан толордуҥ? Бу бэйэм дойдум түөлбэм олоҥхоһута Той Дьэримиэй диэн Чэмирилэ Чаачык олоҥхоттон быһа тардан хайаатым. Сөп, махтал. Бары буоллаата олох этэргэ дылы ох курдук оҥостон кэлбиккит, бэриллибит теманы бука бары арыйдыгыт диэн мин бэлиэтии көрөбүн. Онон то бу көрөөччүлэргэ, онно то бу манна кытта сылдьар оҕолорго дьүүллүүр сүбэҕэ эттэ маны иһин биир биллэриэх тустаахпын. Эрик Егоров буоллаҕына бу Саха Республикатыгар буолбакка Россияҕа биллэр улахан спортсменнар Эптиэ оҕолоро диэххэ наада, аҕаҕын билэбин, Коляны, Николайы. Урут училище Олимпийскай резерва боксаҕа бииргэ сылдьан турардаахпын. Онтон Коля бииргэ төрөөбүт быраатыттан бары билэрбит курдук улахан спортсмен Василий Егоров. Бу саха сирин эрэ буолбакка Россияны хаста даҕаны чиэһин көмүскээн турардаах. Онон то бу уол сүрдээх кэскиллээх диэххэ наада диэн бэлиэтии көрөбүн. Онно бу Эрик холобура 10 аҕыһын бүгүн хаҥа туолла эҕэрдэлиибит. Дьүүллүүр сүбэ аатыттан. Онно Эрик оһуохайынан эмиэ дьарыктанаҕын. Сөп, бу оһуохайынан дьарыктанан сүрдээх кэрэхсэбиллээх диэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ, оһуохайдьыт диэн тута хоһуйааччы буолар. Сөп, тута хоһуйааччы. Тута хоһуйар киһи бу олоҥхоҕо хайдах баҕар кини этэргэ дылы тута хоһуйан, олоҥхоһут диэн дьиҥинэн тута хоһуйааччы буолуохтаах буолла дии. Бу биһи бу билиҥҥи биһи олоҥхоһуттар курдук барыта үөрэтэн бараммыт олоҥхолуубун. Онон холоро эн бу тута хоһуйар дьоҕургун олоҥхоҕо өссө этэргэ дылы киллэрэҥҥин бэйэн инникитин Холобура, бу хаста олоҥхону репертуардаан бараҥҥын инникитин бэйэн олоҥхо айарым буоллар диэн мин баҕа санаалаахпын. Онон бу спортсменнар оҕолоро буоларын быһыытынан олох миһаныахпар дьаныардаах, онно характердаах буолуохтаахын. Мээнэ киһи спортсмен буолбат, мээнэ киһи Россия чемпиона буолбат, мээнэ киһи аан дойду чемпиона буолбат. Онон эйиэхэ этэргэ дылы сүрдээх үлэһит уол буолуохтаахын диэн мин эрэнэбин. Эйиэхэ сүрдээх үчүгэй кэскиллээх оҕоҕун диэххэ наада. Куолаһан наһаа үчүгэй мин оһуохайдыыгын хаста даҕаны истибитим. Онно этэргэ дылы эһиэхэ диэн эттэххэ, аҕыс сыллааҕыта туохха биирдэ биир түһүлгэҕэ урут оҕо быычыкайкаан сырыттаҕына биир түһүлгэҕэ көрсөн турардаахпыт. Аҕата Коля постоянно оҕотун батыһа сылдьан олох этэргэ дылы бу фольклор эйгэтигэр сүрдээн үчүгэйдик уһуйда, үөрэттэрдэ диэн диэн хайҕыахха наада Николайы, Коляны, привет. Онно финалга, бу полуфиналга тиийбиккинэн, уонна өссө этэргэ кэлэр түһүмэххэ финалга тиийбиккинэн мин эҕэрдэлиибин. Онно инникитин этэргэ дылы улахан кэскиллээх олоҥхоһут буол диэн алгыыбын. Ону таһынан спордун эмиэ утумнаахтык дьарыктан ити эппитим курдук спортсмен уонна олоҥхоһут биир киһиэхэ баара мин үрдээн диэн астынабын, хайҕыыбын, үөрэбин. Онон мин эйиэхэ инникитин ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Наһаа үчүгэй. Эриги бүгүн көрөммүн эмиэ наһаа үөрдүм. Отто уонна бу төрөөбүт күҥүн өссө биирдэ синигэ эҕэрдэлиибин. Холобур бу аҕыйах сыллааҕыта эриги оһуохайга эрэ көрөр этим мин. Былырыын оттон чуолаан эмиэ үрдэ улахан эмиэ тэрээһиҥҥэ эмиэ кыайыылаах буолбута. Онно эмиэ билиити көрөн баран хоп-хойу хаастардаах кып-кычык кып-кыракый оҕото ол Онтон улаатан бу билигин эппикэ борбуйун тутан номнуо улахан киһи буолбуккунан эмиэ хайдар астына уонна билиити көрдүм. Уонна оттон итиннэ туох диэн бар? Ыраас эккэ иһиҥҥэ ыраас өй-санаа диэн бар бу. Уонна оттон ити олоҥхоһуттар уонна спорт диэн бар дии. Итини буоллаҕына хорот дьоннор чахчы ол сэдэх көстүү диэн этэллэр эрээри, инньэ мин кыратык күһүм этэ. Хайдах диэ? Кирилл Никонович Никиперев сүүрүк, спортсмен, хапсаҕайдьыт. Бэһэлэйдээх. Хапсаҕай, эмиэ мастер спорта. Ону таһынан Николай Сафонов, эмиэ мастер спорта хапсаҕай. Ол курдук буолаана ити биһи биллэр дэгиттэр олоҥхоһуттарбыт үксүлэрэ спорт эйгэтиттэн кэлбит дьоннор. Ону мин санаабар буолла инньэ мэмээнэҕэ буотах быһалаах, тоҕо диэтэххэ уһун тыыннаах киһи, уонна оттон кыайыыга дьулуурдаах киһи иччилээх элбэх тылы, тыһыынчаннан тыл буллаа дии. Ону үөрэтиэххэ диэтэххэ, холобур, нууччалыы эттэххэ спортивный интерес суох буоллаҕына киһи ханна эрэ соччо хайаабата буолуо. Ото эн бэҕэнэн далан көрдөхө бүтэли. Эн бэйэн эмиэ спорт диэн баран эмиэ муннукка таабыт киһиҥ дии. Холобур, наар эмиэ дьарыктанаҕын, онон Эрик наһаа үчүгэй дьарыккын отой бараҕыма. Уонна оттон бу төһө да спорт өттүтүгэр эйгэтигэр холобур эмиэ кыах баар бу. Ол да буолар эн бу култуураны, фольклору уонна олоҥхону уонна оһуохайы өрө тута сылдьаргыттан наһаа үөрэбит. Махтал уонна ити индикаҕын отой ыһыктыбаккаҕын илдьэ сырыт. Билигин ханнык факультетка үөрэххэ киирбиккиний? Билигин СВФУ-га юридическай колледжка үөрэнэ сылдьабын. Ээ, юридическай диэҥҥин Ээ, оттон хокуһуу сокуону билэр эмиэ наадалаах. Онон эмиэ олоҥхоҕо эмиэ ити хуу сокуону түтүөр баар эмиэ үрдээ үчүгэй персонажтар бааллар. Эпикэл олоҥхо геройдара. Олор эмиэ ааттартан эмиэ көрөҥүн. Баҕар эмиэ интэриэһинэй эмиэ олоҥхо толорооччута утуусанан олоҥхону толороргор эмиэ биир туспа ураты көстүү буолан эмиэ хөп буоллаа дии. Туспа атын олоҥхону айан таһааран эмиэ хөп Оннук эмиэ хөп. Холобур билигин ылан эрэр идэтинэн эмиэ ылан көрдөххө. Онон махтанабыт уонна туох баар бары кэрэни, онуттан финалга тахсыбыккынан эмиэ итиитик синик эҕэрдэлиибин. Махтал улахан. Эрик эҕэрдэ. Быһа эфирга төрөөбүт кыннылар киһи аҕыйах булуора. Олохтон. Бастыгытын. Онно бүгүн эйигин эҕэрдэлиир айыы кыһата бу кытта олороргун көрө олороллор. Хаҥаластарын көрө олороллор, университеттарын көрө олороллор. Болҕомто киинигэр дьэ ону мин эйиэхэ тобу биллэн турар бу хордаххын үчүгэй баатык толордуҥ бу бухатыыр айаҥҥа турунарыгар ити сиэр быһыытынан тутуһар ханнык эрэ түгэннэрин эмиэ итини этэн аһардыҥ ити ити улахан суолталаах диэн этиэхпин баҕарабын уонна тойугуҥ биллэн турар киһи эн тойуккун маннык хайда эрэ түгэхтээх баҕайы дириҥ баҕайы туох эрэ иннэ маннык баар ону маннык истэ олоруоххун онтон хайда эрэ онно тиксиэххин наһаа баҕараҕын онон мин итини сэҥээрэ иһиттим оннотон сүбэм диэн эйиэхэ бу уйар диэн баар уопсайынан хаамай уустук хайҕабылы уйар критиканы буолбатах критиканы иһин көннөрүнэҥҥин ол этэллэрин курдук гына оҥорон кэбистиҥ да бүттэҕэ дии биир өттүттэн онтон бу хайҕабылы уйар диэн баар дьон болҕомтотун уйар диэн баар ону мин эйиэхэ үчүгэй баайтык хымнаҕастык ылынаргар дьиэ кэргэнин хайдахтаах курдук өйүүрүн билэбин аймахтарын хайдахтаах курдук эйиигин кэтэһэн кэтээн долгуйан олороллорун билэбин кинилэргэ улахан эҕэрдэ уонна үгүрү-үгүрү буолуохтун Үммүт үтүө киһинэн Сахам сирин олохтоохторо эһиги быһа эфиргэ көрөҕүт Олоҥхо баатыл төрдүс төгүлүн ыытыллар күрэҕи. Оннуттан биһиэхэ биги билигин бу күҥҥэ алта кыттааччы күн көрсүһэ сылдьар. Номно бириибит бастакы түһүмэҕэ түмүктэнэ оҕуста. Бу биһиги кыттааччыларбыт билигин иккис түһүмэххэ киириэхтэрэ. Ханатан этэр эбит буоллахха, аан маҥнай Олоҥхо ыһыаҕа 2006-лаахха Сунтаар улууһугар буолан турардаах. Ол кэнниттэн тохтоло суох күн бүгүн 19 улууска ыытылынна. Билигин биһиги эдэр олоҥхоһуттарбыт дорҕоонноох тойуктарынан, ырыаларынан өбүгэлэрбит ыра санааларын толоро олороннор, толорор буоланнар, бу олоҥхо курдук улуу айымньы үрдүк таһымҥа таххыбытын мэктиэлэрэ буолаллар. Дьэ уонна күннэтэ биһиги биэриибит күрэспит ыараатар ыараан иһэр, биэрииттэн биэриигэ түһүмэхтэрбит уустугуран иһэллэр. Сорох түгэннэргэ биһиги кыттааччыларбыт бу кэмҥэ, бу буола турар бириэмэҕэ түһүмэхтэрин кытта билсэллэр. Билигин кыттааччыларбытын көрөргө курдук утарытаары олордон биэрдибит. Иккилии буоланнар билигин бэйэ-бэйэлэрин утары көрсөн олорон хоһуйсуохтара күндү көрөөччүлэр. Аны туран уустуга диэн кинилэр тойугу киллэрбэккэҕит олоҥхо сэһэнинэн олоҥхо тылынан эрэ тута хоһуйуу буолар. Бу утары күөн көрсөр киһигитин. Ордох өйдөнөр. Дьэ, кыргыттар бэлэмҥит? Уолаттар бэлэмҥит? Биһиги өбүгэлэрбит харахтарын тугу хайгыы көрбүтүн хоһуйар, ыллыыр-туойар дьон буоллахтара. Чэрэ, Никитаттан. Кими хоһуйабын? Эн буллаҕына билигин кими хоһуйаргын Марфа Мосованы. Марфа Мосова, онтон Марфа Никитаны утары эмиэ хоһуйаҕын. Аны өйдөөн иһиттигит, тойугу киллэрбэххит. Эриэккэс уус-уран олоҥхобут тылынан эрэ. Саҕалаатыбыт. Ийэ тылым сүмэтинэн сүөгэйинэн утары көрөн олорор олоҥхоһут кыыс киэнэ кылааннааҕа, дьахтар киэнэ талыыта, дьахтар киэнэ талыыта көрөн олорор кылбаа моҕонньуурдаах, сыалаах сыҥаахтаах, тиэкэлдьийэр бииллээх, ласпалдьыйар самыылаах, мөтөгөр түөстээх, тэрэгэр эмиийдээх. Дьэ? Хара саһыл кутуругун хардары-таары бысталаан уус киһи уурталаабытын курдук обугур-чобугур уостардаах, тахсан арар күн саһарҕатын курдук арыы саһархай харахтардаах, көрүөхтэн кэрэ бэйэлээх, кэрэ көстүүлээх, олоҥхо тылын илбистээх, иччилээх тылын үөрэтэн чинчийэн эдэр ыччакка тарҕатар уһуйааччы оруоллаах, уһуйааччы идэлээх истиҥ мааны доҕорум мааны доҕорум Мэҥэ Манчаары Баһылай маҥан атынан сүүрдэн көтүтэн улааппыт сириттэн-уотуттан төрүттээх Мэҥэ Хаҥалас хайа үрдүттэн төрүттээх Марфа Аммосованы олоҥхо тылынан иччилээх тылынан, илбистээх тылынан хоһуйан, кинини бүгүҥҥү түһүлгэҕэ, бүгүҥҥү баатылга хоһуйуутуттан итинник буолан тахсар. Дьэ бэт. Дьэ. Дьэ уол оҕоҕо кырдьык даҕаны кэрэ куону хоһуйбатанан хайда табыллыбат буоллаҕа буолбат да. Дьэрэ аны утары хоһуйууну Марфаттан кэтэһэбит. Олоҥхо тылынан олоҥхо тойугун туһаммакка, дьэ биһиги кыттааччыбытын хайдах курдук хоһуйар эбитий? Истиэххэйиҥ. Аҕыс иилээх саҕалаах, атааннаах миҥэннээх, айгыр силик бэйэккэлээх хаан ийэ дойдубар уун утары одуулаан олороммун, омуннаах доҕорбун ойуулуур эбит буоллахпына, бу курдук эбит. Кини диэтэх киһи биэс былас да буолбатар биэкэйэр бииллээх, үс былас да буолбатар үөкэйэр өттүктээх, тоҕус былас да буолбатар толбоннорор ньуурдаах, Сырыылаах сырдык сырайдаах бэйэтэ этэринии бааһынай киһим сырдык сырдык баттаҕар холоонноох бааһынай батыктаах уон атыыр саһылы тарда уурбут курдук уон баҕыы көмүс тарбахтаах куртуйах улар курдук кутуругун курдук баттахтаах аалыы көмүс өҥнөөх чанчыктаах, арылхай ыраас харахтаах, малтааркаан мөссүөннээх Ньукулай уола Микиитэ буолан биэрдэ. Кини бэйэлээх тас бодотун өссө төгүл өссө даҕаны чугуйан, оннубун булан туран олоор-молоор одуулаатахпына, сэгэтэн этэрэ буоллахпына, бу иннинээҕи буолбут түһүмэххэ кини таҥнар таҥаһын сэбин-сэбиргэлин ойуулаатахпына, Бухатыырга мөссүөннээх, быһыйга быһыылаах, баабайга майгылаах, куртуйах улар кутуругун курдук бухатыырга моһуоннаах, киис бэргэһэлээх, киис таҕынан, киис кыылынан киэргэммит сарыы сонноох, сахалыы этэрбэстээх уол оҕото бэрдэ буолан биэрээхтээтэ. Дьэ. Тоҕо эбит эбэн этэрдээххин да Никита. Хоһуйан. Эфлин этиэм. Үөһэ үлүскэннээх халлаан үтүөлэрэ киэҥ нэлэмэн халлаан килбэйэр кииниттэн кэлэн үбүлэтэн-амалатан барар эдэр кэскиллээх олоҥхоһуттар кэскиллэрин инникилэрин түстүүр идэлээх биир Истиҥ доҕорбор Мааппа Омосованы Омосоваҕа миигин дьэ ийэ тылгынан ууран тутан уус киһи уурталаабытын курдук хоһуйбуккар ис сүрэхпиттэн иэйэн-куойан туран махтаннаҕым буолуохтун. Салгыы Нам, Нам улууһуттан төрүттээх Бэдьээлэ олоҥхоһут олоҥхотугар хоһуллубутун курдук дьырылына дьырылыттаҕа холоонноох. Кыыс киэнэ кылааннааҕа, дьахтар киэнэ талыыта бу аныгы алдьатыылаах үйэ арҕаһыттан анараа арҕаһыгар 21 үйэбит 25 сылыгар. Арҕааттан кэлэр абааһылары өргөстөөх үҥүүтүнэн өтөрү-ботору түһэр кыыс бухатыырга холоонноох доҕорбор өссө төгүл ис сүрэхпиттэн махтанан тураммын тэн түмүктүүр буоллаҕым дии. Но диэммит биһи онон бигэргэтэн биэрэбит. Дэрэ алгы Айтал Винокуров. Дэрэ Айталга буоллаҕына Талларабыт. Талларабыт. Кими хоһуйаҕын? Кими ордук сэҥээрэ көрөҥҥүн хоһуйар эбитий? Дьэ кыргыттарбыт эмиэ олус долгуйар үөрэр буолуохтаахтар. Бу курдук олоҥхо бухатыыра хайдах хоһуйар эбитин диэн. Кими уонна хоһуйар эбитин? Чараас бастаан билииннэр. Полинаны хоһуйан көрөр. Дьэ, истэбит Айтал. Ол кэннэ өссө туох эбитий диэн тонолуппакка, этэр эбит буоллахха, тыһы манньыат курдук тылбыччы көрбүт, атыыр манньыат курдук алаччы көрбүт. Кини эт бүтэй уҥуоҕа көстөр, уҥуох бүтэй силиитэ көстөр. Дьэ, Полина кыыспыт бу олоҥхо баатылга быйылгытын саҥа кыттан, оттон артыыс Ойуулуур, дьүһүннүүр, туттар-хаптар көстүүтэ, сэмэй нарын бэйэтэ бу биһиги икки ардыбытыгар барыгы бу биэриибитигэр олус сэргэх кыттааччы буолан биэрдэ. Онтон туран? Кини симэҕин хоһуйар эбит буоллахха, төбөтүгэр таас мэндиэмэн дьиэлэри тургору туппут курдук киэргэллээх. Ону тэҥэ устан иһэр үрэх курдук үөһэ өттүгэр киэргэллээх диэн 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 буоллум. Бүттүбүт. Маладьыас. Это уолбутун утары хоһуйар буоллахпыт те Полина. Дьэ, хоммут уоспун хоҥуннаран, өрөөбүт уоспун өһүлэн, олоҥхоһут доҕорбун уун утары уоннаах монета курдук харахтарбынан көрөн олороммун хоһуйар эбит буоллахпына. Дьэрэ? Киис кыыл барахсан килбиэннээх кирэ түүтүн кэккэлэччи туппут курдук, субул курдук сурааһын хаастаах. Тэрэли маҥан кулгаахтаах, арыы саһыл иэдэстээх буолан биэрдэ. Өйдүгэ даҕаны оннук. Кини диэтэх киһи бухатыырга моһуоннаах, күүстээхэ көрүҥнээх, быһыйга быһыылаах, быһыылаах Суллаабытынан тиит курдук сотолоох да буолбатах. Олус олус диэн көрө сүөргү эр киһи бэрдэ буолан биэрдэ. Дьэ. Дьэ, кини диэтэх киһи таҥнар таҥаһын көрөн ойуулаан көрдөхпүнэ саха улуу мандардара оҥорбут сахалыы оһуордаах, оһуордаах мандардаах, үчүгэйкээн бэйэлээх сахалыы этэрбэстээх буолар эбит. Айтал Винокуров барахсан Олоҥхо баатыл диэн куонкуруска иккиһин иккиһин кытта сылдьар буолан олус диэн бэрт бэрт тыллаах өстөөх кэскиллээх олоҥхоһут диэн сэргии кэрэхсии көрөбүн. Дьэ, олус үчүгэй. Дьэ. Дьэ бу манна күндү көрөөччүлэр ким сытыы уус тыллааҕа, өйдүүр өйдөөх үтүөтэ буолара дьэ бу түһүмэхпит быһаарыллар. Кырдьыга даҕаны утары көрсөн олорон хоһуйсарга киһи долгуйан даҕаны тылын умнан эрэйи көрүөх курдук да. Отон мин би мин биир бэйэм бу курдук олоҥхо олук тылларынан эр киһини холобура эйигин хоһу диэтэхтэрин хатан ини хоһуйуом ох курдук. Эрэ алгыыттан Эрик Егоров уон уол оҕо да хайдах хоһуйар эбитий? Эрэ бастатан туран ата кыргыттарбытыттан Кими хоһуйаҕын? Ото отох хаалбыт кыыс Сардаанын. Ээ, Сандаараны хоһуйабын. Сандаара Слепцова дьэ. Хайдах хоһуйар диир буоллаххытына, кэрэ дьикти дойдуттан, Амма кэрэ кырдалыттан төрүттээх Сардаана сибэкки курдук мөссүөннээх Сандаараны хоһуйдаҕым буолуохтун. Дьээрэ. Харахпынан одуулаан көрдөхпүнэ, сахам мааны халадаайын үрүҥ өҥнөөх халадаай кэтэн олороро эбитэ үһү. Онтон өссө чопчулаан көрдөхпүнэ, Олоҥхо Баатыл диэн суруктаах туох диэн буолар кофтаны кэтэн олорор эбит үһү. Өссө этэн тыынан истэхпинэ Сандаара олоҥхоһут киһи быһыытынан олус элбэх кэрэ дьикти тыллаах, уолан бүппэт Уолан бүппэт Уус тыллаах диэххэ? Уус тыллаах хара уһун суһуохтаах кэрэ дьикти саха куота буолара эбит үһү. Да. Өссө хайдах хоһуйарым диир буоллаххытына Олоҥхоһут киһи быһыытынан Саха сирэ Саха сирин кэрэ куота буолар буолар быһыытынан маннык курдук алгыс тылларбын этэрбин көҥүллээ дуо диэн Саха тыынын ыланаҥҥын Сайдам саха куота буол диэн саха кэнчээри ыччаттарын кэҥэтэн, сайыннаран ис диэн маннык курдук тылбын аныыбын. Ээ, махтал буоллун диэххэ. Дьэ. Сандаара Слепцова дьэ хайдах курдук хоһуйар эбит. Кимтэн кииннээх, хантан хааннаах диир буоллахпына, Эрик Егоровы хоһуйарга көҥүлээн. Эриги көрүөх, кутура көрүөххүн сөп. Ырыата тойуга, таҥаһа саба, кутта хаптар майгыта иһигилитэ. Эрик Егоров бүгүн төрөөбүт күнэ буолуп төрөөбүт күн төрөөбүт күнүнэн төрөөбүт күнэ бүгүҥҥү кини таҥаһа олус бүгүҥҥү олус кини таҥаһа үчүгэй үчүгэй Биитэр төрөөбүт күнүн баҕа санааларгын этиэххин сөбө буолуо. Олоҥхолук тылларынан. Дьээрэ. Төрөөбүт күнүн туһунан баҕа санаабын этэр буоллахпына, Сандаараҕа махтал буоллун. Тэ кырдьыга даҕаны уустук түһүмэх. Ким хайдах ылла даҕаны тута хоһуйан, ыллаан-туойан биэрбэт түһүмэҕэ буолан биэрдэ. Билигин дьүүллүүр сүбэҕэ түмүк таһаарар кэмигэр биһиги күндү көрөөччүлэрбит эҕэрдэни көрүөххэ Дьүрүйээнэ. Уранхан бөлөх толоруутун истиэххэ уус-уран салайааччы Юлиана Кривошапкина Дьүрүйээнэ. Өбүргэбэр үрүннэхпин Оһуордаах мандардаах уран уус төрүттээхпин Күндү көрөөччүлэр санатан этэбит, эһиги Олоҥхо Баатыл биэриитин көрө-истэ олороҕут. Биэриибит түмүк чааһа тиийэн тиксэн кэллэ. Бүгүҥҥү күрэхтэн санатан этэр эбит буоллахха, ким да туораабат, ол эбэтэр кэлэр биэриигэ биһиги түмүктүүр биэтэкпитигэр үктэниэхпит. Манна муҥутуур кыайыылаах 500 тыһыынчаннан наҕараадаланыаҕа, онтон көрөөччү биһирэбилэ анал аат кыайыылааҕа 100 тыһыынча уонна Олоҥхо кэскилэ диэн анал аат кыайыылааҕа 5 тыһыынчаннан уохаччынан наҕараадаланыаҕа. Чэрэ уонна биһиги дьүүллүүр сүбэ санаатын истиэххэ Виталий Никифоров, пожалуйста, бэйэн санааҕын үллэһин. Махтал. Бу кырдьык дьэ бу тута хоһуйуу диэххэ наада. Манна уланыта оҕолор төһө кыалларынан эһиги бу олоҥхо тугун олоҕурбут ньыманнан көрөҥҥүт тута хоһуйуохтааҕыт диэн олорон холобура соһуччута бэп буолан дуу, наһаа долгуйбут буолан дуу холобура миһаныахпар улахан оннук үчүгэй туох сөбүй ыарырҕатыгыт диэххэ наада. Тарыы чорботон эпоха олоҥхо олук тылларын туһаммыт Аммосова Марфа бар диэн мин киини холобура арый хайгыы көрдүм диэххэ наада. Барыгытыгар махтал. Бүгүн наһаа үчүгэй чахчы билик Настя Алексеева этэригэр дылы кулгаах бырааһынньыга буолла. Онон то бүгүн кэлбиппиттэн олус отой кэмсиммэтим. Онон хайда эрэ өссө сынньаммыкка дылы буоллум. Онон барыгытыгар махтал, барыгытыгар ситиһиини. Бу түһүмэх туһунан кылгас тута хоһуйуу. Биллэр тыл истибит саҥа, көстүбүт дьүһүн этиллэн истэ холбоһон турда салҕаныахча буолла, онтон туран иэдэс тэтэрдэ, кулгаах умайда, сүрэх битигирээтэ. Ол буолан кыбыстыы кыайда долгуйуу буоратта, кэмчиэрийии кэккэлэстэ диэн. Уруйааччы, уруйааччы курдук. Дьэ, биһиги дьүүллүүр сүбэ санаатын иһиттибит. Аны күндү көрөөччүлэр, бүгүҥҥү кыттааччыларбыт икки түһүмэх түмүгүнэн балларын күөх экраҥҥытыгар көрөҕүт. Ол курдук билиһиннэрэбин. Бүгүҥҥү икки түһүмэх түмүгүнэн хаамай элбэх баллаах 142 баллга тэҥнэстэ Айтал Винокуров. Онтон Марфа Аммосова уонна Никита Аянитов 139 баллаахтар, Полина Горохова 131, Сандара Слепцова 124, Эрик Егоров 127 баалы ылары ситистилэр. Кэлэр биэриигэ биһиги күрэспит түмүктүүр биэтэгэ. Финал буолар. Дьэ биһиги кыайыылаахтары, кыайыылаахтар ааттарын билэр түгэммит чугаһаатар чугаһаан, кыайыылаах аатын истэргэ биир үктэл өссө дабайдахпыт буоллун. Дьэ, бүгүҥҥү студияттан ким да барбат, уонна оттон күндү көрөөччүлэрбит ким кыайыылаах буоларын, ким уу харчынан бу Олоҥхо Баатыл кыайыылааҕа 500 тыһыынча ыларын кэтээн, сэргээн кэлэр эфирга көрүөхпүт. Онон, күндү көрөөччүлэр, кэлэр эфиргэ диэри, көрсүөххэ диэри. Дьонноох буолуҥ, дьоллоох буолуҥ.